na se adwendwene etimi eti enipa ehawo so a adwendwene eti enipa ehawo so a enka yemu bebre ye hawo eso atse anase nka eni hawo mpokura esanse ne ye bitimi adwene a eduru ba bi kra na afa wo ka wani guso ana enama wanya duro bi ebeboa ma wada wanhwa untumi enna enso ubewie ni nyina achi na asam no de atia enete enti adwendwen wo hoyi enya de a etumi eti nipa hauso anase esolve how no edemaye wanhwa na wasan akonya yade foforo enu nti wo hawo no wa mane ene wo bibia edawo so no ka fa kire okokroko ya wo ka kire okokroko ya na wo de wa relax no akoso a na wa boho empire na minim se emrepa ene mresemu no Nyankopon ebeyi wo hawo no ano ede ama wase yentinwi ya egu yentisuo yentinwi bebrebe yi enso papa no ose onim ni nyina ano afi o hawo no sen wadwenwen ene sen ede na aye wo burden fatso Nyankopon na so emrepem obeye ede ama medin ede Marcos program no eye Akoma mu Nsem ewa Akoma 87.9 FM me producer Ishmael Haywood eboye chidom eni adontene one Tony afei nana akua koko ya osoponia na waye Miss World ono so ewa ha na pastor sofo kokko no ono so ewa ha Pastor Julius na evangelist Samuel Mensa ewa ha na ane so ewa ha Beluchi edien eko social media Facebook Akoma 87.9 FM like yam page na wabomodi odi like my more likes na fe share efa my and afa YouTube no Akoma 879 Akoma 879 and also bomodi asa obe subscribe na wemia notification bell ne so ebreso you get notified share ma afofro so entumi enya bi enti ana omo enhwe midin edemako sesi ade na chese yese prekonam yerene show enra yetna case bi so na chese eye nyamra sam ya enipa bi etumi edi editie nipa sabia so sabia nyado wo mu didi won madwene ho enu nti won tenase a na wo ma pekwan bi so a won betumi enya publicity no na wanya enipa binom ede ebu wonum ne mom no kai hunu se ade a wo beye ewo asase so bia saye papo saye bonio eso asotwen ewo ho asotwen nyame akatua ewo ho enti me obi ka se nyame ntua meka na mehwe ade a meye de ma nipa no na eye papa na se me hu se ampa akatua papa ene menya na me hu se ade a meye nipa no se enya na me hu se nyame akatua ano odin na ano ohye ene beba me so enti obi ka se nyame ntua ka ma abomfu no oni watem hwe wakoma mu na hu se waye papa akatua ne kama waye bone akatua ne nye so ti bibia se enti mu a mo ye saade no papa ewo nyame nsem wo be sachira nanso bone a wodi ye no wo benya ho punishment ansana o sachira ye no eno ho aye adwuma ti yenhwe bibi ye ne meni mewura because oyemi kunu prekope nana akwadwo ankra ene twetwe nkomo enra wote se ye ne nana adwogrojo edi nkomo ma ne keka ne nsem a yenso okeka wi ye titi bi ma no fefe kama na de tosum ye no na eye nana gari minim say gari ono na the history of gari ayedie so one na de ba ayedie na de to no minim because ana the tribe no ono wosuhum okay eka wono se ene ne bedi nkomo because ajogurojo de wa mayati ase se onimo no na se de onimo no sika no aye ka aye nyina so emu bie ne wo tumi di na aye se bi a ampase sika we de wan fa amame anase se wantumi en deny mu bia 7,000 no wantumi en deny 54 wantumi en deny not the 54 wantumi en deny credit where airtime 200 where emu bia ni ho a emo ni anwani nyina no ogitu just wa me yehunu sampa woje ye papa isika so obaye adwuma e de ama no nti yehunu nti se yagie sika
yenim se wantumi endi 90 onfa ya ade ma ye aka na nagare ene ye behwe na ansa na no beme na mama mu ahebiem ya ana na pomote se ya me na do me enu akọ dai wo so na ba 87.9 da dia bebre kwa wo so dai bebre o da me phone kura ma ne edum e from too much o phone ni mo pa so po ne me nuanom sa de na metu sa na mo na bibi ha me ntira ma metu asa na mo ma zam de bi mo bibi ha papa e ma wo tu sa na mo no na o kan bibi ha wi o ma wabusua no te se wonua no mu a o mo frefre wo hu se bibi ha ai se wo mo hu se bibi ha no o ma fi wodi a enei metimi atete bi de ama wonom se wo bo wo na mane no de na o mutumi yabo awo wa de na ha wo wo bo ma mane me ba ha de ba mo ma mane wo ha wo anu nti e ma wo tu sa na mo no wo se na o mo frefro de nti na kwaye sa de e na wo se na bibi ha wo enti bi pese me hu se sa bibi na ha wo no wo ni wo mu bi di mu nkomo e na o mentumi awo mini bia ni sa nkomo no wo ni bia ni sa nkomo no okay me pacho asem no ti eni ketewa bi ma ye na ye frɛ na nagare because na de ye pese wo se mu ntem se ba ya bedu ntem pese ade ya no tele se me hu na nagare wo ponso na me hu no TV show na me hu no na me frɛ no e ka chere se ni zame no ka no me hiamba no se de am wala me se skasem na se bo ka chere be se ni na me mra ni biao na wan church mu na dana msabe kame ya so ya mam no ba ya mam msa ba bitu hu na mo mtuni ana mo ko e no odika je me 7 ma ba se 750 7.5 sa no je me no no so mi ngo kusumde mo na ni nipa nyina na sa de no oni nsunzum eka na so ho de me nko no so me ngo so de ya ohu na wonye sa de no e ba ma me na pam di na chi ye ko ye ko wie de na asem ne se mo so ni glofo no ajimi atum se bobo ame okay na omu hia pete kosua omu hia ade edwan mienu so ya no ya de na so wa kan sa so mamanti ya sa na chedi ya ba sa ko so mamma ya mo so sa na chedi ba ya mam dia na jisa me de sa kosua pete kosua ne ba na me de edwan so e ba na se edwan de me nya bi wo ha na pete kosua so me kra ya wo me hu bi da ndio ma me hu ono o ye sa adwuma no ndio ma me hu tina se me se obenya ko pete kosua ni bi ato obenya bi ato na adwan so so o ma me o vanviri no ba ma o zo obenya bi o ya ato bi sa ne bo se adwan ye ni mi ni ye pete million 40 million na kosua no so ba ku bi ya 3 million the 7 21 million na me tutu ma me koe ndi me koe na ko san diskano ade ma no am de ma me ma ni wi no chem se aka memra na me sa koe ndi koe no se ni se kosua me bo me bo adi gu adi ma ni hu se ya na se nye na ba me bo kosua no me bo inu me ko zian so na ba ko no zian de nye no ya se wonya dia oni ya jise ayina sei kosua na sei jise mkoto bro Akoma FM na sa koto bro mkoto enum zo 18 million ozo me frɛ ne sandi mi skara ma di ma no di mi tehwa ma kosua ne bai ma me sa ko boy e boy na se kosua ne ba ku bi enye jise mkoto bro se me do kosua pari me ndo bi sana tie dia no ba dia na de bro nse dia de sa o be dane no ade foforo se wuti nye
kosia wo betro bia no ne bia sei so mbaye no ade fofra ma di ni kunu betra botum nanim so obisa se machi bibitu ame ya bibitu za wo ba na ni kunu ba ya go sere wa se bibia ne mo kosia na nkasa na anye di ade wo problem bedan azoke wa kamati dia o se bindo ko to spray aye lavender na mendo edwan na mse dwan de mento bio se ma hu se dwan bi na e ho mo nkunu ye ne bi nka se meto bio dia so ma ti ase me mo no spray no ba ko ye tete mere na tete mere de ade this spray gana tete mere 3000 na me kansa so ne o ka ne scan mo o sa de mako ti mo ko mi du wa na ne from bisam se na gali na ngasa from se na makodu na msa makodu no so ibi ko angran ko nipa be mi sa ho ade ndino me ba sika de ne mra mo banga ho mi sa se o se tete mure so ka kamati after Pentecostiano ne lavender no yeah 3000 no omo kwa hene o kongran akoto lavender no iti me ba sika de me zande banga nipa na okoyo modi no akwa atomi ni bia kan na me ka che se so ko no buru tete mure dia manento no oba sika no azamra so okay o jiska no you di ba 2 days no for me o se o ko ye lavender ye 80 million to asoma me 8000 na mse minisika ndi oba me tete wo zande mame na me anga sam ko hibira mpamra me ka pepero kati na me am sa fere no sa ya no ka sa wakati no so nya kati bi no kati na you know order na mana basa network no that's okay na o se sei sima ka se o ko ka jo so ko na se bro bisika bre na dia asembiwa so sanity dia ene ori bisika bre afima hwe na afia for this 5 days 7 days ko 2 weeks me de ho hwe me fra no a onfa afia na ni kunu no me fra ne ba ko ko be na otu ni kunu fa ni kunu woni me de nya de ketwa me ba pressure me toro so la me pressure ndo se bisika na be dia na sa ma de ma me idi na o kasa na me ye penini wo me kunu mu a wo do ye penini wo na jumam so okay afem pere no o ba ni kunu ni bo de me zanga no na be sia o ma no afa ba ko o se nya bo tre no o be sande na sa o be na bo tre nya bo tre ta me bi o me hia na ene me kan na o do ye pere na se o be sande no se de wo kwa akopɛ no anya adwuma nti wo sika nyina na o sande de ama wa na se lucky lavender no de no e na o sande de na se o sande me sika nyina fa ma me ya wo jitu mu so o be sande ni so o be sande okay o be sande de wa na me ho afem afia anya de a me friend na wo ba okay nti the last time kwa wo friend no be pem na enya say bosom ya na wotwe na wotwe mi nsani na wotwe mi nsani e na wo friend no munya sempa ba bia bia bo amfa bo no ja so maka teme na e ho nso wusuro se wo be ko hot se de wusuro se wo be ko adobrujo ho no okay o de anwa pongo anu mgo okay ipa be nsia okay enti no se de atia ne se enra yene nana adobrujo edi nkomo but yenuanu mo wo enkran ne mante ensam no a oka ye ne bi na enti ansa na ye befre na nagari ansa na ye befre na nagari no adaworoma tie adwogrojo ensam a ono eka ye ne bi na afa ye fre nana gari ntum na ye ne nkomo o se o tonsa o ye koko juma na ni koko no enkoso enso na yinsa no nso no amanfo e de ento adwuma na biensa nsa dwuma koko dwuma any protection say born huban na koko dwuma ne nsa dwuma na oye no ne sika na de emra koko no nso ne sika ne mra nsa no amanfo nto ne sika ne mra na o cha consultation ya kokko hwe ne kre ne mo ye hwe mu no na na mo kire ne niema e ji so e de woto
nneɛma no nso no yɛwɔ fɔm wɔ hɔ ebia ne sɛ ɔtumi ba tv so sɛ ɔwɔ kasa yi because of ɔno nti na mewɔ fɔm wɔ hɔ woba items no ana nneɛma a nananom de maide firi hɔ ana mo pɛ firi hɔ no yɛbɛtwerɛ agu fɔm nso ma wo wotumi ho ase a na wasan aseɛ nneɛma no wɔtɔ nneɛma no bi nneɛma no aka bi wɔnwie salaka na yɛsi nkɔyɛ odwan na ɔtɔɔyɛ kokoro na ɔtɔɔyɛ yɛsi nkɔyɛ salaka ɔkɔkɔyɛ salaka na ewie ɛduro no di ma no so ɔfa dware ne ho na efi ana adibɔne ana bɛyie efiri ne ho ne nyɛ di ma no sɛ ɔyɛ first one ewie second one ewie wɔfɛ ma bɔ mamaneɛ na me sɛ sika na nneɛma deɛ n'ɛka no ɛgye sɛ ɛyɛ dɛ yɛhwehwɛ na ebɛtumi de wie adwuma no. Hello, Nana Gary. Yes. Yama wo ahawia yo. Hello, Nana Yeti. Wachi no wasanya. Safa he, mame. Wodi ye di agro. Wodi ye di agro hunu. Ebeye se wo befa te se di adwogrojo. Me pa cha bebo. Ebeye se wo befa te se di adwogrojo fa ye o cheche nsem mu. E de kire ye no oba ye nko. Laka na esi nkɔyɛ odwan na ɔtɔɔyɛ kokoro na ɔtɔɔyɛ ewiase kakra ayete papa na ama mi nkyɛn sɛ bi a ɔba bɛyɛ sikaduro ɔsɛ yɛ mmoa no mi wɔ ne video ɛwɔ hɔ mama no fɔm na yɛ nneɛma a ɛgye sɛ nananom ka kyɛ ne sɛ ɔyɛ dɛ ɔntotɔ no mi wɔ ne fɔm ɛwɔ hɔ sa. Hello. Yeah. Nana mechia o. Maybe also. Neda nyame ase. Me pacho wadawroma straight. Ye fra me mako me ye adwuma e wa Akoma e na Onua TV. Awia me fra wa anya bone. Ye rabi de na asema baba dan ye se woni wukunu. Waji mu di TV so e ba won kyan se opemwa na mubu no fa so wie ye no ofremu a mo fa biem. Me pacho ye nipa no a obeka asase ye fra no kwadwankra. Nana kwadwankra. Wo fra sankragwa e na ba ye. Wakai Never fine. Okay. Me pacho wo wadaroma ubechire ma kire ye. Wo fra wo bai se obeye den e de na asie ya enei watwe wo aba ye studio si. Yo, me pacho me dance. Me ho na ofre me say ohia mboa e na bai. Na me say mboa no ho 7 million whiskey ni no bai. Oba no bi sa no problem. O see we bi choba. Ncho pentwuma. O pese me nya de man na amanfo meto ade na djuma nkoso wa ema no ana se wonya asem so wo court nti me mo ano na onye sika no ntimi fa nko fesi mi court problem ana me see okay mate no meto ade ma nti me no ko bo so mo de ma ye bibia ye na no mo see oncha ogwan mienu no nto oyo me fa nya me no na ontimi like ontimi nye djuma na djuma me market no nkoso ma no wa nti me aseme wo no ojane de wato but oil no e na on toy nti patwa se ma ono Yo o se eniema amuka se on toto ni nyina no ode hu sika e ma mo muka se onko pete kosua meboa mi patwa de bi oboa enye no kre mi ma se ma kapet pete kosua mi patwa man kapet nkosua de mi si odwan any oil o to odwan no oil no na aka e na on toy Yo Nana me pa wudi no ye Nana Gary me ga try yo Gary me pa cho gina so ma me papa wo se eniema no omo keka ye nyina na pete kosua ka ho kire ni mu ebia na no refi o gina so me ne kwadua yi bosom na mi ho no o ma me ko to me pa cho bibia wona ni kuna de lenti me di phone ma me kun why me pa cho enti na se oni wo kunu na dilia wo kra wo ne pani no wo kunu de am so ye secretary wo na wo ye pani no nti de ukunu beka se wonya bia no efri wo ho me pa anya no kre ye hu wo mom wo TV so ye hu no wo kunu wo TV so enti se omo ba eye wu nti no omo ba enti de wo me pa cho de o ka se pete ko sia na wo nyina me pa anya no kre enti na me pese wo gina so no ye yanyi wo bia ani enti de pese wo gina so no wo kire wo mu ebia obekai enti se no obisa wo kunu so ono ena ka kire ne se onko famra wo nya we na yehunu nti ejira so no chechire wo mu koso na gari o ka so ba mkoto kusua enso me ai gabe na o koto ba ho no me ba ho no
if I talk, I'm crowd. O ma me koto jabotre, o ma me koto kusua enso, o ma me boy. If I talk, many now koto kusua. Ah, yo ma koto kusua se pete kusua. Wa na o glove na koto bae. O boy. Nyabotre ma me kama sem. David, we are payment charge to me. Jai, asem para America no. Gary Mr. Wo de ensoso na no mane nka no na no nsi na no so ya no amane mu aya na se wo kunu abema mu aya nti ma wo kunu entie bi ko o mam ko to pete kusu alson o me boy me anga sara me boy no odu mu no so na ba ko aseye o sa mam ko to foforo bai ya boy odu ensia no so no na ba ko sa boy o mam ko to ye no ensia mam ko to ye no o je ayi ba ko bia 3000 o guys a chance we ba so kanu 3000 that o ya 3 million ba ko bia 3 million ne ai e di ba na ba ma se ya no e di ba na ba mi hie sika o ka tia me se what problem be chopa nti mi mbo ala o di man ko so mo ntu ade ma wa ma ga ode nam de ba ni ode nam de ba aya ntuma na o de ba ha no me se ya e bi yan ntuma o ya professional ntuma na o de ba me en practice ke me ngum ni ma ja asema o ma ko to ko suaro o ma ko to ko suaro o suma o court problem nti mi mouse mi mbo me no he problem bi a be mi sika court problem enya sa na o de ba ya na da bi me se mi he sika o ni pa kra isi ka gu ada ka nim o se ba ma ni me hwe ni ko so kai konfa ko ni nchen ni pen ngwa gari wara gaza kai pa ko ni wo ba no do court problem ma ba bi bia ba me problem ara me ken no si ni pen ko no be le o su ati akọ kaka yo mo emegu mani mo ase ejuma odi ba me kelo na me se o don ba ko na be ba ha o la so ba je 27 the last time I saw about me ni nka so ba me na ejuma odi ba me nten se so bi cho ba enti ma no kasa no o na me no kasa no me ba won no for no na won ne kasa ba de o kire ne se wo you ni me di nkomo no ka se ukọ ho se ukọ pe 5 billion eno de esa na aka wo no ne de wo so ka se ukọ pe 5 billion mo de o se ke bi ape bi a ka de be ma ba se no ono pa kire se wa ma for 5 billion asem na emom no se wadwuma ebekoso wo no obi e wo court case ahobambo anya ne kura wani gari enya sa bi pa cho e sa be pe mo anya ne kura hello mami misa said me pa cho me ba be ma to bu ase me ba so to bu ase na me ne gari ni nkomo no no odi nkan ehu no ne di nkomo asa wo ba obebem ti twen ma me why okay nana gari ma mimi sa wo se akonfo no muni ni mo hu ana mo amo bebe TV so no me ba cho da bi o we pa cho mini like mini question I will be time pa cho thing me just say like muni ni mo ho se bi asofo bi ni mo ho eturo bi o mo timi di nkomo we frɛ we na we ya be preach we ya sorry muni ni mo ho sa kwai no so me pa cho da bi o okay me pa cho de me question me bisa we gina nananom a wo som wo manim na ka no kra kire me woni nana adwogrojo ewo ayonkofa me pa cho da bi da woni mo no me pa cho no wan woni mo no wa hu no station obi ana me pa cho da bi o ono so wo jejeti oh da me pa cho ho de minim ho na bibia wa woni mo no me pa cho woni ni nkomo me pa cho da enra wan frɛw me pa cho da bi okay de na me pese me hu ewo ho a no me pese me kan so ni mi a me de minim why okay Matias here enti nia oba se obepe no na o kire se pete nkosua ne ti fa phone no ma wukunu na mimi se ne pete nkosua ne ho asama ansa na ya bala fenta no why hello mira na ese papa iwa kai no matai no pa yo me pacho wo ufa wo yire echi e ka kire papa se onko pe koton ye koto ebekume onko pe pete nkosua mra emi mi sada papa no yo trofo obwa me yo trofo
ọyọ trofo Ghana na mucho unya ami wutie mi manu twitwa ma no ọkasa no ya twitwa na nti manu twitwa ma no kasa na metie papa ya ti wenu nipa nkwatente nipa nkasa na efe ma ne ho wu kwese wunyi nche a wa na obeta ma ho uka no kore a ene be mo wunyi ya che utwa ntoro so a eda wenim papa ni nke jumadi na obedi ye no ọka no kure fite ahụ n'eze kwa ho yet mi bodua ma ne ye ha ne ya bodua oso ọka no odi ni pepe ewo ni fie ko nye ọtị so anase ne fi abosom sum kapla ne na no mo bi ewu mi so mi fie no mi na no mu ebi ewu se bi ọka pepe no ewo mu trododo ta ọboa dumo de ba ye ni te o de toba o ye toba eduma ena woni obi nya problem o court but ni ska nti o pesi ni toba no nko so yenye ma no na ni toba no nko so amafu meto ade wo mu amafu beto ade o meto ade a na wenye ska de ye court asem no asem o ka kire me no o ta ka kire me kwa so o ye kokko nti se ni no we ye later one ni kokko sem so beba mi na me ni ye bibia oni me wife ka say ya o tere se focus you ha be see oba me na me ni ye bibia oni me wife nka ta bi nti sa so no kan o yo trufo 100%. Ye wa kan se samo person bodua e wo pete kosua no ho kra wa ye ready so obebo ani me ni problem ana papa mbo ase na wo ka kire no e na wontie na ka gu ka bi ye also be bodua me ni problem bra ya botre se so mama go to pete kosua no a si ya me tie dia me kanu aya no kura 100% nti opea o ma yen pray kata sunsun ho abosom ho tumi ho ene nyam kopo yeso obo so bo atase so ho nti opea o ma yen bodua na ye hwe de dua bo no benya no okay me say o ma me ko to pete kosua me so boa me se abosom de ba na ma me pae enum na ba ko se wa ga ga ni wa da o da de no ha so wona ni wa dance am pam se ana abosom dan ni mo no nipa dodo ase na ye wo ho wo je bosom dan mo nipa dodo se na wo me wa spread on one bosom dan ene me makola asa uku we yele se da bravo ne mo bibi abra mo ye ewia apa njan o ti na bravo ni o se da bravo ne mo mi so ba to tu a e turu be ma bo o to be ma bo da o che me ma ko ye na ko ye no eni u ta tai u bi u lo to yen ka so ma en chen wa ba yen chen all right se ne ma me ye na me ye no ke ya u be ka sem na wa sem ya de a e ya men ko fe bi ka wo nye ni sa se wa sem ni kwero o mi ko ni mi tese wo mo mi na mi de nko so o be so tese wo mo mi na me nya court asem but ma hwe ni mo adwumade no mo nya ma mi tese kan sa na moment we dey for different problem never ever a minute we control 100%. Tell me how quiet why we program already back one sign because say obedi na ya o say wo ba ye no say wo to dwan meboa okay dwan no wo to kro koko debida mi na fe me koko aka wo say kro koko wan tobi na yi pete kosua no ma mto enti odwan eni pete kosua no na nka mo ko lafenda na ko to lafenda na lafenda wan to whisky mto riti mienu wo mommy yes mitie the papa ni ka say wakoto lavenda bo odwan any lavenda ni on koso also ni ska lavenda ni de was say tie me was lavenda no mo ka say onkoto ene was monyi sika nkoto initially moje 3,000 30 million tiska mama nsi enti moje 3,000 no ena wo ka say wo koto ababa o ka kire wo say ni sika wonu wanu no nti say wo ko na say eboro di a wonya bi soso mo fa ni sika ma no ena wo ko na abesa fra ne ka kire say wo ko ye no lafenta ne yatum eko 8,000 ena wo say 8,000 pa de wonya sika fa ma ho enti sa de mo fa ni sika ma no eho ena mo ne no adwuma no ekosi ye enti sa the person who be saying that 3,000 no can or the one answer or the state can share papa you man o yire ba be sende misadi bu ba mani ina de be o yire no ma best na o send here
debe number base na wo send it sika wo ye bra me no obra me number nti sa no man wo kai sisi a wo betumi e bia ma no de ma wo besidan wa kai ye wo besidan akai se me ba to wo besidan akai se adwuma na o de ba bu ntumi nya ma no e beduru ba bia e wo so provide this number no me a one sha me ntumi fa sa number ne ntumi enye no ena na onemo de communicate na no ye me ba eno ye de wo de sika ne to so one time on kai to be sincere with you baby ye ju just catch am no kase me ye de no mama no atene enu bisa wo yire wo se wo yire na de ma da bi wan kase wo de ma wo se wo yire enti bisa wo yire sa anya bi ano me bisa me yire se anya bi o de no mama no de no ma san na tie bisa no ansa me bisa no ana de me phone man na mo bisa na ni mi ra fama no ana me bisa no yo maybe any me ba cha papa no boa on fa sika bia me man no ma bia ma ni send sika ma on number ube wu adwuma wate ube wu adwuma fine oya na ye fi on to no so nya sika ana ko ye di ma no sika bo awanko ni no ma ko mama number bia wa me fam to en so no di ho no no onya papa ube wu ntam se de papa ne sika no on say wo ye pani a sese no wahunu sasabio etie famo fantabe wate wahunu sasabio sabia nyado wadi nkwase asam enu nti no kura bi a wo mu bia no opese woka enti me pacho wo enipa a ewo mo ho na mo ne wo mo ye adwuma no mummisa wo mo because obi betimi afre papa yi akasa asam na kire no agiska no ona akasa bo na oje ona akasa betia no papa no mi so oyo trufo say senisika yira anko senisika yen adi na dia so we need to ba o gan and the ditu we need to be ba di na won sa ho no o ye to ba we need kuru nya mo nya wo be wu jam bebe odi ko ne ho ne yen nipa na ti wa na bebe odi ko ne o yen nipa na ti wa na wo so tuma papa no mo yen nti no se wo so ko ya no ma nye we o mo nye wo ne before into investigation time me anya me ya se wa ko onum never ever but tano kura no say oh esi be bia me ko say anya de ba no ko ka jiro so ko be bia na ada uni me busu mu o ne yire ada uni say ya busu mu tena waba me ya konfo enti say wo mu tita me zuro ka ka jiro place wo say oh ada me bua omo me te so mu ye nipa da se ni enti wo mu a me say o ne yire na say minimo mu fi ho yira minimo me ba ninga tu ni boye le challenge you so ma ye ncheye wa ba all right but you may be na odi ba no ka duma na kata te duma te na me ko ye kana me ba ya ba oba ye wa maf so be pay 5 billion odo be pay o so be ka chere so o pay 5 billion na mo so be ti ye yama no ye the 5 billion go ma no be ti akan me do guy wo hu da o me ka 5 billion asem ntire me e no me ka o wa amfa o se o ye to ba e no ni ke to ba me wo do kra me hu da wo ko kan wo dwuma wo ye wo ho kire wo se den no mu so ye choba ono na wo na adwene ka woni wo bi wo court case ono na adwene no de ka me wo do asemba yes wo do asemma lawyer wo boni a wadie no kura die lawyer no na se mo court wo ko be defend o me pentro me pacho wo ka kire wo mo se onu obi wo court case dabi papa wo twa metro dabi exactly anya no kura ono na adwene no de ka dabi papa tie ye frɛ ajogrojo no the same one sa no ka dabi papa ja etira me din kan etira ma mo so no se me din kan ka kire wo mo ene me bisa so woni ajogrojo wo link here enka onka etira me ni kan misa enra ye frɛ ajogrojo the same thing bambo 1 will be about 2 court case 3 e say dan na baby a wo kwa mienu nyina repeating the same thing papa wo twa me ntra no de me ngintu mama ko so na asem pa na me ka e say dan wo mu nyina ehunu se so ma adwene no o ma adwene no na me ka sa se wo mu tumi ba wa adwene ehunu adwene e kura wo de they are very powerful bi o se me wo choba me choba mu they are very powerful choba me kwa me then they can be prophet and prophetess in Quebec chom so mo nsachira no mo nkoye prophet and prophetess because wo mo betumi agini papa if they can read the mind if they can read any mind no can me ga bibi bi anche me be schedule am le ba you know to be the same thing
obiso ma adwene na no one ukwa jogrojo ho no uko pay 2.5 billion eno kra no wanya me gama madwuma bi ankyere no die nti na wo ko ha na akwa 5 billion me kwere no die ba me ko ho no wono na asem o kan wo de me ba obi asem o kan ye me nten wo machi o I know say sika no omuso omutumi yi mankrofo no eyentro and I will say it without fear 100% not 99.9 yentumi yi sika bi amani pa bia I'm not on their side wo mu TV so no mo ye wo madwuma wo a wo pesa wo de wo ho kro no na de wo ho kọ omo ye wo madwuma wo ma mefrɛ wo mu nim wo no ma frɛ wo mmom a wo hwɛ no ɛna wo sɛbia so sɛbia nyaado wo ye nyansafo me pacho say o ka say baby a edru no momfa ne sika ema no anase baby a edru no de ode ba ye no mu betumi ayama no ana ye ne oba ye ntese ni marketing ko so ti no oba ye be yama no dodo se uto ade na de tonu ko so a eye busu e be ko so amo amafu be be ton de ba wo ni se ko ni no to be ni skalo de run court ko afa court asem na ma ti ntwemu o si wo to ade ni lo ni skalo de wuram no we di nkuni wa se papa ya mekata se me kem kusuma ere ka kota asem so wo ka se be ko papa ya mekata se mu na ni me di unse papa o court program me di unse o ye so ba katra mi mi e so ba bra ko ho ba se so ba bra we bisa o be di wo juma me e mommy ni e ko foi na ma tre wo juma me e o be ti wo juma me e utumi hu me nye to ba me ma ba me to ba na de ba ho me di to ba kra uka koku a me se me ye to ba ubisa se be e de adwam se me ye kokofu wan de me kan kokofu de me kan se me adwuma me ye no se be ko ubisa me office o se saram kan yen kan kure ne to ba wa ko be bi dada kan kure wa baby be kai se ba ko be mi abu me wo kache obeka so ko baby ma wo yabu no baby wa ma kaza se mna chere ti na mo ka wana to kuro te wana nje wa ma kaza se wa so ko wa ko be ti na mo ko ka dumo di blay enu te enye manu no enu no na die wo ye nke ti be ti na ka yo tell me asa te babu sumu so be bia mu ti ndi te bible de tete susu bia mu ti so wo so bia no ya be so wo so me pata me ba se de wo de ba ye bia no se na wo ka se ebe ye ye enu nti obekọ no na oba ye no sanko ni nchi o obekọ no na bibia ye kama na afuo no be ya kama ne ba no ye beto ne ma no se de wo si ba ye no ma ye wie adie na yesi onton ko ganu re fa ye no ono so kwa ba no enini eni oyiro ono so kwa ba enini on complete ye enti no wonya resource no o ganu keta ko ne nkumu ni ye se wa tiase we adie na yesi fa ye ma no adie na yesi fa ye ma no ona ga se ni dwan a obo ho abi de bia kwa ba ko tu dwan no Dwan de te bia ba o be to dwan so. Wose mo ko to dwan bia wo mantam ho eye mu dwan ya wo mantam ho nti mo ba to dwan na yenkum no mfanya de ma mo. Mo gi sika no edwan ne de mu nkonu because mo nim say definitely enya de ade wo be hwehwe ne nsa beka e be ya foolish case nti no na se ma fa mu dwan. Hello. Me trese odwan no yentumi ku odwan ne sanfa ya de ma nti ne so onto yire o yire no onto ye nti onto yire ye no yentumi ku odwan no oyo ne bo ya sai so atase oyo ne bo ya sai o yire no ne price no market ne wo wan kan dire su yenko bisa o so kwa ba enya no wo ka se o ma mo 3000 yi ana me 3000 o ka no also wa friend sikano no ma tro se o tre wa ma o bia 3000 mumisa no fo na wo mo nche no obi ni wo be friend ka mi na me friend no ma friend na me yiri na be friend no so ata se enti ko ku ka se o di sikara te se ni ko so se family on bobo ni ko na ta no ma no o follow no ma na me unte ko na ka no se mi wa friend na ka je mi se wa se ni mi sitobia ena me yiri so ka je mi se wa se ni sitobia wa friend me yiri so ka je wa se ni sitobia se mi yiri abu no ma ma no asemo ewubetu asemo ibano kakodi asemo e ma se ni sikama no ma ana me kai no ma na me se ni sikama wo so enye yesa
Nana Gari Kunu, say, Papa, Nisika, Sana, Abedim ho. And you Me Pachano, Omogena saying. There's no buy another 27 million risk in you. Hello, Otto, then after. Ojano no na toba ya na se eyemua na moje kotoy. Baby e kotoy o ha man. O my boy na akubi aye say. Akuye 16 million to 3,000 and buy na ri to man. 30 million. Me 50 ba ku 50 million. 20 million. Eh, 20 million ba mi ta be mi ka 20 million tro bo sa do for the tell me. Eh. Oyire na je sa sikaro, sikani na oyire na je. Oyire na je sikani na. Hello. Okay, it is a same with the Sikano Koto Empire a enyan no say was say ade no kwate na ni so nti e benya yenyan. I said buso grind the won't be France and quite use am bancho dan wo ya pe ma no ba ko ye be fa ba ko. E say ye ko ye the interpretation go from bonfire e ma no. Oh, there be say wo ka say me ka say enema ni nyina be ye no ka say enyan no de wo ho enti nka mo nya lafenta no na che say enyan no ye nyanku ma na bosom enwe enti e wo ho you ana me say we eja wo kwa akotwa be ma wo wanzam ho na wo nya ntwa wo pie to nka ho enti nka ehia ye dwa at least ya de be chechi ye re 87.9 any problem. Enti edwan no ne yamaji anansa ye agi sika 3,000. Wo the grind na wo to o sika 3,000 o de ma e ko to grind no so pro grind na de be ma no so the sika na de ko to e. Na mo nto ma ye ne na nka mo fa sika no nya mo ma yen. Eh ba to pe sika na o de 3,000 e ma me to pe 3,000 na e be tu de ma no problem ni wo. Oh, nka me do nka me bo me nsema on se ma start de me nya mo. Nka ba wi nka me bo me nsema ma. Ile juma papa na eye nti no nka no kure manu nka obe kanto to bia so manu nka ntro to ye o ka ite ejuma se na me ko ye na me ejuma na bia ihe bi so ata se nti pe ko mo wa sika nyina sa on sa dwagu dada na agi ni sika e na we nsu nti apche se ama bata bibri abono wo hu nti anode ajogo do no so ko fa na so sofu me pa kire be di ho nkomo enti wadawro ma onti daban na nka bia mo beton na nka yenya bi we ma na di atene kaso kakra ye ni pere ni gandi ya di ya de da nti no ye beti na ye ni se ye nto mo bia ya nka sa no ye beti sta ye di aseni e be se no se je mu ma e no ma se de yo ha ba ho no ma sa kasa se ye tuma je no be di on channel problem on ba na mo di sika ne ba men ka sa papa me ka dodo nti me pete nka oyiri wo ho a wo mo bo me number yi ma me number yi problem me bi anti je me phone me pa cho jima me na mani abre pa che se asem we no aka sa no che se mani abre no be ka se aduma no to be ye o nche na ye no nche o si sa na me se ye no ye se gumi mi hu fi me ti ya take no court so gumi hu fi wo ade nti o be ba me nche se mi show boxer no aka se se travel na o de ba se mi show ye ni sa ye ni sa nipa de onye ti to no be tene be ma wa to ma ye do ene u tantro a ye ni na wi ase ye wo u be tantro ne ba u se u ka no u tantro no pa na u ka ni me u ye tire ye eti ya ni me u be kire nti jo ti wo ka no aye tru 100% ni ka no etina yan tie na asam na yan keka bia nkyere mo no be ko ne asen ano pa sika ya be ya mo na nyame adum ya wa kyerɛkyerɛ ne ma ni so akyerɛ ye de na kyerɛ sɛ no ano no so ate ase nti ena ya mfa ntete no ya frɛ mo sɛ munyi mo ho ano no enti amansa nyina so ate so ate ase mampa eno ano no enti wanya fo me mo bɔ me number no me nya fo no bo bra 0245 0245 30 14 62 amen Mama repeat him 0245 30 14 62 eno no correct yo edi abeba mo sande a eye Mary akosua ade ya na me si hey me pati yo me yebe tell but anya adi nyanne e ye ngra mo tutum kran ene enim de bi sa da ko so je anya ne bia we si ya yebe tell mo de ene bi ki kura me eye mate me da se yes ya da se
Ahaya Akoma 87.9 FM papa ebi ase nokre eye baako pe nokre ye baako entumi masa enipa mienu bekasem kro wabra wo mu ntifie krom wabra wo mu nya namfo wabra wo mu ridi nipa adwene ebeye den se nipa mienu bekasem kro enti se de etie bia no nokre bi ewo baabi na di enti a megidi se nokre bi wo baabi na enye sika na wo de sika semti na ade ko ye ne se hwe baabi a wati fie adru 73 years nyankopon twie di ampo adaworoma watumi am watietia nyankakran mo watumi ati 8 bedrooms aka moso sa sika yi se yesese sika akodi wo mo ho a se gari beka nokora eya 400 million edu wo de enfa na 200 kura 400 million etimi bodan so nti DNT ena wo bekọ se me kwaji ska be ye me project ya sa project na nyame na ma wo kakran start bedroom pempenso a wo di adre 40,000 ebetumi aboso e de amount wonya sa allowing o se de no sa white bi na fani eyi so baby am wo yin so de eye kra kakra me pacho wo ye blocks dan ana bricks eye blocks nyame adom hwe baby adedan yakodu sika ne timi bodan so enti ehwo no de ma adwene ye mentanta se ye sika na nka wo kwa akope sika na nka mi gidi se de wo mu kan ho adwuma e na akoyeye because enye sika se ma wo bibi kodware wo ma bibi anware we di amambe ba ko no wa mos bibi anware ba ko no ma me se ye pesika ye nware agisa ho bambo ma ba ho ma bo na me se be ye wadwuma be ko so hunu enu free wo mrante bre mu nyina wankwaje sika nanka baabi a wadre wodi sika bebrebe sa wode kwansa abre enti emma ma adwen ye mentanta emma me kwaje de wo mo ka no ade de anya ne ko no ka ne ko akua montrase na beme na peja mu kakra mame na chese mabedwa for entinase Ahaya Akoma 87.9 FM se wate enra wote ajogrojo enka ena ene wate nana gari enso enka entine sa pepepe ena etie mako okay akwa abusiafo no ewe abusiafo no emrem na chese yanko na ano asem na no de yentwa ye ho sema mienu bi me don't we are sing. Let's say grow fine dear. I'm away fine papa. Why food? Sell also grow fine. When no me show crying. Hey, I worry for. Na dey na monya monia this year. Somewhere secret dey near. Ya ko wan kan jam. Lo ba na sem ko to join. E join mi ni kokoku. Mi enza. Enza. 87.9. Enza wa hia bo mu no. Ndom onu so bienu. Ampa me yede manu me zo me connect ka 7 million na hye mu lori friend ka ho na me yede manu di me manu wie no no ya sa na tie dia me nko na odi be da pe a me zamra ndi ni duru ya pe no frɛ se me zende ne 50 million 54 million am sa na o kan sa o kan sa je na we o se ko to muwana ni ade you me de man I would na za no asa afre me sente na another 54 million so skare ya do su na fe yi na wa wi di ame de ye ham no su e jere na me shira on di ye mami we ye mami am so ma ho ato on bo che se skare o su ara me ba mi ga on am so bi de me pe wono a over 2.5 billion over mami Tuma no asama ma sa sende na another 54 million akoya mi san mi twaso timo ho wa chema ma mi bi sem ni ye men so ma ye ni nyina wi la so sem ko to emo bag ana sika ayi anwa na won to anu
kopo garam ketewa no nso mentom yenu ya no afra me send me adi chepo ayi unit ma bangu me ifo so say I say 2 million hey chepo go 2 million me ya man sembe pe musikandi ocheche ma kwa nche ni ade afi ba ya bo so mi sani Akoma mu nsem dwumadie no enoa ena wasugu so awutie no ose Marco they duped the man because he is a very wicked man, he can kill obedient no so this man because they will basically they know themselves, so they are all thieves. Good afternoon, madam. The man is a big liar. Don't entertain him. Obedient no Pastor Julius Akwaba, Mam Joso and Akwaba Evangelist Akwaba, yeah, Akwaba Pastor ma young cry songo okay ya chia nana gare nyame hira na pa ya chia nana ajablojo as a friend say ajoglojo nyame hira at least edin modu nti obende ya chia no ma aye pass o maja tum so bedua ska no 3000 de o mfamra say no mo say o makoto dwan na wi na no makan say at least o mo translate man me yesika no mfamra no so mati asenti ye da o mas but ma hwe ye papa ye ntunofo na baba penny 75 years my dear ka ye kan tro anka wosim say 73 rather ye ka kontompa won ka wosim say kamrante ni maba ya adwuma mu na nka wo de nka watena fie tufo na wo de no kure a kire nkofo na hwe case na wo de ba ni na no enya se bia obi ebu no kwasia wo onu ana dwene a wo de call ho ena nya adwen papa onu wan kasa o wan agenda me asat na me nyin even o say okope bambo ne ba okope se betumpon ena afenso ne court case besi na so obisa na o say da but enra na na ajoglojo e kan sa gari nso aka the same thing ma me question say gari ni ajoglojo no o mu no na te o ba ho okay ne obi kan Juliana Neiza over US was say good afternoon Marco. Ma, these malams are all scammers. Or say, sorry, Kafre. Or say, Marco, good afternoon. Ma, these malams are all scammers. We know omunya malam. Omunya fetish priest. Enti neiza mame kwara to omunya fetish priest. And we know say, omu TV so say omunya scammers. And no they 100% sure. Yeah, 100%. Enti yenim. But I know I can't say me. Was say Gary and Hosby are just playing along. I think they watched you yesterday and heard what the other fetish priest said, just to make him look stupid and bad. No, and couldn't think possible. Marco, why would you even know says I can the same thing? Because the issue you're interested in. Almost share and way program no na omo dey can the same thing omo share bi nti omo share there but the time and even the time jogrojo kasa na TV anyhow oh that be say you go repeat until you repeat onim say sa de na so na obeka the possibility say no there was no doubt about that but say ono ba be can the same thing say or can the same thing ama na ho asan na say you join na ya try and make keep comment say your first person also be can the same thing and just say but we didn't make any statement of that sort and you know and yes be can the same thing answer on can the same thing and because so be can the same thing on can the same thing no and no man nche say asem yampa na nyampa we are looking at the case say papa ne ba wo say obi abunu Nsem no ti e pese hu nipa wo bunu no but you dua asem ni aba be hu say enye say obi na abunu na emo ono na tutu na pampampan ko bi o say okopemwa enti so obi tu na ko bi o say okopemwa it means say now enkomo na free say obi pem abunu mu aba be say wa na do ho akomo obi enti say in any case nipa na bumpo a e wa na do ho koe so say nipa mi na ko omo nche no omo nyina be can the same thing kura na enti ma no nya solid grounds say enu nti hwe enti na waka santi okay say am pass this enti sa but we can the same thing it have what makes the matter out of this and go see baby a enti ye de kind of say man no so a wada na di no ankoyi we no be suit wonu wotie yes we condemn the fact that they say ye kan omo bubu nkrofo ai ewo musa
case we na pa particular there adogojo wan o mu nyina mu no adogojo ko on nche no ordinary mira toto wo ma wo say me madwuma me ye no we na o ma wo fill form www.com for o ma wo fill form say be ya we consultation no ama nkrata wo ensem wo ku chegu krata no wa gya tum edu enye bu na ye kase obi ba bebu a all finance te say ayifu hello ma send 30,000 ba be go phone so heba me say ya mistake this and ma de mana unya ya say nyamba o ma metwe sankofo no o mu nyina ya asanfo o policy na ani o ye wadwene e no di bedi agro eso no e na so say ma wan kase wakoni panche say ma tese o ye fetish priest enti bua me na ba me so ba ka say me bua na mu enhihye ya da me mu amede bua no ho aniye na wo sika na wo de bra me ma de hihye no afi ebu be na wo sa eno mu so it means that papa ntru no betwa ye ko no so de na dwene e ba betwa about Akoma FM ni Akoma mu nsem ultimate ya dwen ho agro wa ha nemu akwanya ebilimu faso ebu nkrofo kwasea no we will have to speak to against that sir ye kesema ye nkrofo bebre omo so so ni abra omo pe nkrofo bu omo medika da gari asese wagya to say in any case say sika na oje ye no obesa return na and I make say even for admitting class and accepting so the ban krama alice and cry plus into on famra or the baby ye ni beka and the baby ye besa beka na ya say gari ka so the 3,000 be ban ampa or the aba amatiefu nyina hu na wo so wadwuma akoso ho aseba me to nkra say mum obu nkrofo de a onye careful because we buy na nkwo na mark yan twema no kra kiya manu mfa ho nukurati obi wo wo tie ye no ye ka papa yi suba na me ishmeka se papa yi nka otimi kokoye na oje de se oje nyina wi ye na nka se bi wawu kwa se ma ho se amamra wo hu nyina no enchirimanim na o mako gari ho ana o mako adogojo ho akwa solve akwa ya amamre so afi bu komu na afi enchirima na ebre enso nka papa yi nka ana bekato nka wakọ akwa ya enu awokaso bisan se ade na wo yere wa mo na mane o se menim se me ka kire me yere a o ma me nko ema akwa ka se mema bebro and it is true mema bebro ho a eyo ma ju se o munyansa de wutiri ebi ma wi ase da enti ne yere kwa o ya de o mo na mane ene mu no mema ene mu ne a nenkofo edemu na mese mema ho the wicked verse ya na say my mema ana say ye bisa no ye bewie ne say ye bisa no say ese ye wo no wo yire bisa say wo no wo yire ne ye kokoo no say ya wo no wo yire ene ye bie ba no wo say anan wo ko yisika no wa ma wo yire ma ne say wo ye say okay yen hwe vice versa say ye wo Allah powerful say ye wo say ye wo yire na ko yes say no ma nyina ana say anya ye and nothing na all better say wako yisika over 400 million akoye we ya enka papa enka wo baya wo yere dey was enka meja and the answer no man dey no I am person you say dey o kan dey atete e no say wo yere enya dey say me yere eja me menkasa wa ya dey pa ma ada nti my be okay nya hear the time na so dey say na na kwa asom na no doctor jina ya chi akra bi ama ko make kan say doctor go baba mema bebre pese omo kire se emaji mema bebre oba wunyansa ne de oba de wunyansa awahe ambintie wasem okwa de nka kire wo yire na oba de na oda ebuwa wo be mataba na wunyasem na abbo mama ne na okeka kire mma enu na mema bebre ebre omo japade bebre akawo we bebre yabu mema bebre o mako yabu mema bebre enye we hutio bebre sika kodi di baby o muntumi nka bebre japade kodi di baby o muntumi nka obehwe no yesi be ma bi ahye ne ho akonfo wonti ase yesi ne ga ne ja ne ntia mboa enka bebre shisha ngutukutu ya didi sika bia no asiesie aduma bi ye de siesie ye ntumi mo omo yira mane ni akohye ye ho akonfo ni ewu aka bebre mama nya omo yire nim na eku omo na eku omo efri se omo adwene yi kire se ema adwene no eswa oba de nyansa be na wo na oba de no pese okoso ye de na ka kire oba enie ene wonne be ma wonne wo yire bobra 73 years na wa ya mra ne kokoo se wo be yi na ase ne ho
oye no ho shi ye ye antuma kura ye bebusa ne ye danka wonto obi ma no woni na tena ba pem ne wonto obi ma o man yi mi bresa amane bresa o nye di hwefie na wode de die ne nam obaji so bedu ene obaji so bedu ye ka no kura nkyere no mako ukọ hwe mi sese ukọ akọ ne yira wo besu ukọ ne yira papa yiri sese ya efora sheka na busa ne hesu ni atade no what comes sika we first one second one papa same papa ne wa o ene ke ba wa he mu pa to ho na wo ntoku anu metwemu ma mienu mako na same papa tirimu odin me papa ni tirimu odin aye wo bisi obe krokro me krokro me papa wo ko boni shu mo ma dia wo sika ko baka se bi ni wo me bisi ba ba na he mu pa ni ntoku mienu na bo no akabe ma ni fe ni me ma mi biem me chimu mienu pa ne mo ba ise tobo I don't have peace kalma me na peace I am yourself hey usika ko he ni na wo reba ho it be your money I'm reba ho na money be your money who you say now you go farm cocoa farm into want to me nya no oba dia ga say me nda mi kuni enya he nso no ko bejan papa nyame hu mo bo wati nyame hu mo bo omo ma ko omo so fa nyansa pan TV so TV so odi amanfo botom na mo de munim de free soro bank ma se dade eche okay muni he bibia ni mumu paracetamol kromuni para kromuni bi muni he na chiri modin su abeda ni mo animu o ada ni mo adwenem ani mu ni paduam aya mo hwe wo mo ho ansa mo ko wa mo hwe wo mo ho sha agogorojo hwe be ma mo tuo mu tuntum ene ne na sesa kokko aye toto ahye wo bibi we ya baji usika di sa kokko ne de ye pa bia nke be ye bi ke nya bi da what ya say what to mo ho na wo TV so na wo bu amanfo papa ne ye maame no nyame be chia mo ka amen evangelist fatu aso hello wenum nyina ye kan mpanyimfo wo fia ye de papa ye be kan ye pa busu apanyi me ko frem wo fa bi me na di manim no akwa di manim akwa asem bia ye de papa ye be kan no afira ne ntoma e ma bi su timi ka se me pe be ma wo so wa nya mema so wa nya nim nyansa so papa panyina bebia waduri 73 udi sika eyede sika pa udi yede when cast all of a sudden na brabona sesa ukuru no so watoka we wa yese na wa ni do the same cocoa land cocoa acre kroda setemic sesen no we yiri adi asiw so na wa hwe yonko no koko kari di cocoa hwesika wa nya kasa wo matoto na me no bienu ye bregu mo amotete sade yesa mutipupu abumo bi ni obi ye yaba suddenly mesraw susumane hawo me ade ba ko binim sese nipa hye bre wiase ba ko pe apart from so nyame no ankasa etene niema overnight eye real ya real ama eno de unya hu se wo hye nie suddenly wabrabo sesa apart from no mama obi abrabo asesa ntema e mane hawo na bida amani how ebida if you know uti pupu anope no and quite ready 4 days amani ni 2 ena banche no miedu shefi enu ade wona wudi twa okurumpo alo kohwe ho ye be sramu sikadi bread owu afa ena chichidi epon moja dodo bi ade nchiri frem ena ade nsu afrem mama enya papa no se wo hu mobo obesen no so de baba mponi so o de baba wa shebo afidi kase wesu ma o de baba papa ti gina afidi kase so zankrofo na hala oh enu de enya ye afidi so afidi ba afidi ba ku bi na enti ya ba sramo mu amudi sikani bre na anasas ka wenya kwan udi tokoko atodwe bi na o boka wudi yi ho a kabana ka ko eja kabana ka ko ya ba sra ne yire no wando obafia ozuzu ma enchini ntwa ne nkwan na onye ne kakra mai odi ahomitie be wuaja esa so enyefe ne manso munyini ntu ene wo fa asefo ne ya ba sra mo sai wakoye ne wagimi pa na yesra wo wo fa asefo esra mo mo fa nkwakwagye abehwam wo nkwakwagye abehwam ena anya yi nti esra kakra ba mo nsusu mamumu no mamunya ne hwe
na wo shabinya na so ka be boni hwe mu ba no na wo punishment ne kwa enche ne man ne no mo de no mbe no wo bo bi hwe mu ma okay ye wi anan ne de ato so na yenko Dr. Grofine. So Dr. Grofine, Dr. Menses. Yes, ma'am. I am a disability into a friend of Menses. O Menses ma in fear wo ha num Grofine. Doctor Marco. Mama mo. Yeah, just where we are. Yeah, so no much you go. Obe will be abo or not just. It's open Marcos. Robo. And was a be about. Na be dey to duro. To the Marcos. Robo who the grandma. Eti Dr. Grofine aba. Ye dey ba na ya de sua. Ye di moja dry ye friend Grofine aba ewiase ana aba asase so. Eni abetena na obi obanum bia enya ho adanse. Eni ye be kire odi nti a udware wi a na wuti wo ho. Wodi aduane bia na wo puse wani. Woda mpa so asenso nkronso bi ewi o. Broni friend itching na yenso friend ahokeka. Eti fro onua se o metena TV no won hwe de na adisuan emodu. The number no ni yenhye enkomo na se 0244 0244 59 65 32 0244 59 65 32 yo obi dware wi a no woti ne ho obi didi wi a no opose nani saa na obi so wo ho a no obo ne minim ku ni nyina kire se bibi awure ni peduanum ye friend foreign material enka ni pedua no ho na opese wo force no wuram na ni pedua no so on ma ne kwan ma ne nguram eno na akofa saa ohaw yaba enti wo se wo ho ye ohina na kese di pedua de o kire wa de se bibi boni awure ni peduanum na wakoa wontimi nko enti kokko hwe Grofine mageduro no nennom se de be ye beboa na ma na hoden na watimi de akosa yare no na saa no man ana ahweka no yenye free no ma bebree mu ana yenye free no ma miensam na ahweka so Nyankopon aye e de akan ya ho se de be ye be bia ho se bibi bone ekoso wodi peduanum efiti anopa enkopim anwumre no na wo ankasa wati ho be 30 times wa bra onya we normal na emom se koba se udware wie na wo de afi dwu ho obi wo ho amfifire ti ne kura na wo dwi ne ho ensuo to na kan obi ho na wo ti ne ho yare ma akodi edikan yenye free ye mojam de yenye free ye mojam ne ye friend ne polycythemia vera yare de kire se ye moja ne emu ayedu ana ye moja no red blood cells adoso sin de o se ye nti basa ema ahweka ba ho so timre bia onum Grofine magedro no eboa na emre bia no nipadua ana red blood cells no 120 days bia 4 months bia ewu a o se free nipadua num ewu e friend bilirubin o se free nipadua num san free nipadua num a edi ahweka ebrew nti ye hwe omo hepatitis omo brebo mu yare no a emre bia omo ti omo tinum Grofine magedro no se de be ya saa ahweka no ebi free so yare bone de to so miem ye nya free ye duane a yedim ye friend lectins saa lectins ne nya bi free bayirem aburo saa enoma na ya na hyefom no maako bayire betimi a hyefom 6 months say ifisi Nyankopon de saa lectins no aba ho ban de saa lectins no Nyankopon yin se enye den a nipa desani ana Ghana ni obedi bayire no eno nti bayire ne kontomire no wodi nuane nuro bi ye friend monosaccharide afra bayire ne hono no a wodi polysaccharide afra se de be ya onu a ebetu na asai no nenne ya sensire ye bayire ni ato ahoden na to agu ni asan di agu anwomachi maako yare bebre wonum ye very active wo mujam very active wo mujano ama sa lectins no reactive wo mujam a ebema ahohene aka ho efise o pai bayire ana mankanimu na de ka ho a maako ehine yi pa enti ye maamenum na omunya mankani no a omu hokoro ho na o mapapa mu no o manno na monosaccharide no asai sa lectins no wo mudi a omu ahoto otwi ni kontomire no de fra on na ekono ye num Grofine magedro se de be ye beboa ama sa lectins no asai de etwatuo ye nya free yadwenem de nya free yadwenem le friend formication ana formina ye Latin word ant asa entatia bi real okay ma ko nipa dasani wo ho no onipadua no hormones ne manipadua ne ye adwuma ne mebi a hormones ne be kofom bia enkanka estrogen be kofom no mako edi ahoheka kase ebrew nti ye hwe ma me no mu free ye mpanyi omoduro mpanyi free so a
a omutwa bra no a saa hormones ne kofom emre be kofom bia e de saa ahoeka ebre wo mu enti no ye friend menopausal symptoms na start odampa so a asentete be ewie no mesra wonu grofa magedro bia be fine obi mpa so otimi hye ne mattress so nkrunso wo so mesra onye so nkrunso na ewie e formication e wadwem wonu grofa magedro na be ma bibia aye fine the number no ne ye kire ba bia obenya edro ni bia to 0244 59 65 32 0244 59 65 32 etu yo bia wudware wie mfifire tew na wuti ho a mesrɛ no go fa magedro no efisa hoɔde no bi go nsuo me friend kinetic energy emre bia very active reflectance ni bia no ebema ho akekaw ti onu grofa magedro no ebema bibia aye fine na grofa no ye de yan kase ye koko na ye adro friend grofa nti aye magedro sronko e ofie bia mu wo ho na so ani so briw no grofa magedro no wo ye adwuma wa awia so wo ye adwuma ogya ho memfa grofa ni agro wakoma bo periperi magedro nom na mogya no ekofom sana wonsa ana onayo titriti ade akire wa ne se srade boni awura onipaduanum awura ntirinum num grofa magedro na mogya no nye free na ntimi fro yie waposo ya honam nyina ya ya edura na dwuna ntimi na yare num grofa magedro no saa na edura na dwuna ntimi na ne ye ka kire num grofa magedro no aduane siwo na ntimi ne dia yare yenua ma no menstrual disorders eno na am ya to yedini Dr. Mensis ma ko kan mfie du na Mensis mai odi adu ne kan wa no aba bedru mfie num obi die ba no obo ne nsa no obi die ba entwa obi die yi clot enne Mensis ho adanse ye ye nka efise yenua ma no adi ho adanse enne owura pharmacy bia na o kan Mensis ho asem a adura yedi kan yima e grofa magedro no yen grofa magedro se be ya bibia be fine empompo ye mogya mu yare bo na paya mesro go from magedro nyese bo tirimu a ediwo na eba wudware wie na de afi dwu ho se de ka no lectins mesro go from magedro no because allergies no eni kwa se wura ni paduanum unu go from magedro no bibia be fine wo yoba ana be ma no atenka atia yira mesro hwe go from magedro no se de be ya bokwa kwa hwe atenka na ba emre nti the number ne che ba bia obenya go fine ato 0244 59 65 32 0244 59 65 32 Marco Ashanti region in Potem de se ubo pharmacy heba chemical shop obenya grow from magedro bi ato yan kasa so wakasa na ma eton grow from magedro no ushia ka na atobi na emom se wo nkran ne mpatamu a mesere ko o kan shi drug lane Kingswalk heba Tinatek na naboache Angel Repash and a Ruta obenya grow from magedro no asama fo nyina ko Ekus Pharmacy House of Drug and a Widama obenya grow from magedro no wo ka so a besrewa ko dependable or datus opposite wa and a Trap of Judah or Old Market obenya grow from magedro no wo tema ko na naboache and a Little George obenya grow from magedro no amasama nyifo nyina mesrewa mo ko na heba post office opposite abesam oho asama kesi amen obenya grow from magedro no wo su humu akọ NS Pharmacy MTN opposite wa achimoda moko chumasi drugstore obenya grow from magedro no Agros Road oda kwano ko foduafo nyina akọ Gapsin Pharmacy obenya grow from magedro no saa na wo nsa humu akọ na bo achiwo nkokofo moko Hillside na anti Akoma saa na wo sunwan akọ Kapeba Mose ana Greenlight wo takrade amsoko Mensa takwa any prisia for nko owaso obenya grow from magedro no bogosufo monko unique heba obenya grow from magedro no saa na wo kekoso akobo achiansa ana apena obenya grow from magedro no wa enodu wa obenya bi wo PK Gombila ewo Tamale wo wa akọ 1000 ana Obruni Pharmacy emrenity mesra frame na me kire oba bia obenya duro ni bi ato na se de ye ka no mre bia ba hu se wo ho kika obia no ko hwe grow from magedro no bi to efise bibi e fred allergy ewura mu ani padua no oso wo mani nwura mu na ho ode asa hwe grow from magedro no se de be ya wo ho beto 0244 59 65 32 0244 59 65 32 ono ma hwegu a hwehwe ma course no mo na sisa yes sir se wo pe grow fan ya twa hwehwe ma course
na wodi unya bi ntwa wodi ahwehwe Marcos no anya na fresh number we no 0244 59 65 32 nyame ka obibia ho da se ne eba ne abetoa adesua ne so nyame insha papa Dr. Grofine Dr. Menses ena otene kan ko ne kope Grofine ni bi eto na wonso obeye fine eye shize ewie wono ena ye me makeup wasan ama me rig kama ede ahye me pacho sa wo pe rig eye kama ebeche ede amao na nebuo eda efomu a na chese eye shize akache rig bia ni wa upe bia unya de yabo ne short no bibia ubenya bi ato ewo shize wo Kumasi Sports Stadium woni Unity Oil no ena edi enhwe ni Kumasi Sports Stadium woni Unity Oil ena edi enhwe ni mo be abrochire ba bia wo bia wo frɛ no na wo de nwi no de wo pɛ no ewo sapena obeyo na afe ye de abre wo ho freshies ewo 0249 155 776 0249 155-776. Josie Fashion area wono ena asha matade kama Josie Fashion wo bom so woni meet me there sports no ena edi enhwani mu enunti eye wedding engagement dinner wear adoring Friday wear office wear eye endie na wo pe ni nyina no ma Josie empempam enfa ema ne nsa no efeye na wo pamade ana onim se de wo si pam no akosie Fred Josie e was 0243 433 465 0243 433 465 Josie obejiwo eso yenkwa homane so na fe ye ne mo eni nkomo efa ye first case no eho second case no emre bi ye case bi pa sofuo bi eni ye maami bi oba ye na o se omo ba fe abayo bi media me friend sofo besis komfo yes oba na koye fetish ena be ma no so do da so eye sofo omo baba omo mam yenu na je se boy no kro keka na wa yes kama sa na no mo keka kodro eno oba no so na adwene no yen fa ne se yen ka ne se ase oye abodam na just yes wo bridge ye Accra circle na circle asie ho wona oda na nkofo kra frame mampa ye hu no woda ha eya na oda ne ade eno ne second case eba it wo be pese wo be hu die ntia ye beto aso no enye case ketwa enti don't miss it and for anything na yemfa course no answer na fe yemra na ye maame Evelyn na wo share Facebook YouTube TikTok nyina na dwenchire ni yentie na dwenchire na fe yemfa license mami akosia me ma oni abedwafo nyina aha ma rehye se obia ho ye wo Yesu demu e de nyame ase Evelyn ni e hwe mo life free UK yeah, Papa Samuel. In the first place, Papa, one out of Hukota Semu. Say a body rule say Nanko Free Aye, and soon in our dear twin chain, it to an amoa conco free ho. And Uncle back, walk or back 1 year, oh, Sako de Tosumi and Susabia and no be ye. Papa, they were Tiffy so a year friends are Brabon a be ye, a sit then out do Hukotus Assam Semu. Nakasaka cry away, Nakanuka betting asu bibiye se se wodi akomo obi ayi di no free nti ma mi akosia sanko fo mi nim want to me interesting ko jisika no ma papa no nti papa no de emeka ne se onka na koma ntu ne yem na onko tena baby njune ne ho because nya de anisa beka ne sika no nya se na ebo na bem nya de anisa beka ne sika no because onu anka sa na de ne ho akɔhye nkɔfo nenum amomare no nya me nka mo ho enti ma Evelyn de UK and ati ya no we dey ba bia afrefre me foti enti western region pacho yanko ma we dey me fese me contribute kaka me tell say e dey anka me fese adwuma no anka me de investigation kakra ebeka mu na anka ma ye ewo bando because some person no they no wicked no they no who say papa no kwa wa kan kware so me say sika no kwa kwaje because I ko ye kuku bi na kuku aba ana so we bi ba ni press sika tesa enti efre
So nka mo ntomo ba se pa ne nka be sisi aba nti be yahu si ya bi yes bi na bi be bi ba me so sa mo ntom da se ni ye zi be gi ne wa si na san ko ko mo ye papa hello ma yen ka sem ba ko na yen nyina minim se miwra wo ka sai se wo mu san krofo no we TV so a wonim so omo ya anxiety there is no way say obeka say wo ko pesika na mebo papa de wa nya de sa pepe wo mo de wo mo ho wo mo force wo enti wo na wo say wo ye nyasa because apostle hu wo mo CID fo hu wo mo NCC yi fo hu wo mo bisa ho say die enti no wo da so wo TV ne so ya wo bi anya wo mo hwe enti wo na wo so na me nua ka say wo kwa wo remote o mo control wo mo ba wo TV so na so wo hwa wo mpa yi free ho no kwa me papa ka wo mo na so but ye nyina ye nim say wo mo bu nkrofo enti ye nto nkrofo wo mo hwe ne fo say wo mo nyanya nsafo because won say wo wo maka wo no kwa ase investigation de me we baby afefe we didn't baby afefe hello good afternoon afternoon be pa cho yenko no ko ma gore mo ni se ya papa mo ba tra kan ada ma e papa ni kan ni ni ta ko kan ko ni ni ta na mo kan e ki ni si ki na ada papa ni kan ay mo ko to de no ni se o si ki ni se o ba ko wa se ba na se mo kan ni na we ko do ani ni obi do ko bia zo ni picture eti ni pa na so de ba no no ma se ni picture ni bia ma wo ni communication o se bi any picture na dia mo ko fo a so ko ni pa ni de tu ga ni mo di san se ni na mo ko eti se obi a wo free stay ti de na ko da bu ko kan bi se na na any pa a do ko na so da ka di se eti eti ko ndo bi sa di a di a wo eti aso da kan ni ma gire wa di a wo so ba ko ni de a company eti se papa na wo di papa ndika bere ka ba ka pa mo chuna so na ndika akamo na mo di echi ko bi na mo dan life na mo ko fu adin tese ni pa ni etna se tan ni sa na ni na di brenchi na me ka na kuma na me na se mo sa na ma ni na so trofo ela na so ni di plana di ya me so pa enti no wo ka no ati omo di adwene kase enete ho nti wo na obeye nyansafo odi okafra 0322498035 0322498035 and 0243114497 odi ne baby afefre hello odi ne baby afefre de kazo ko fudia maku suba wo ma mebushafo jogejo na suba wo ma no why yo okay that say subo wo say wo mo jogrodwo yi na busia ni subo wo mu azan suban se me de emini na nwa me tutu bi ma no azan suban ye nyina ye nim within the baby afrefre iba se me iba ka mention mbeme na yenkwan iba so papa na sama ne da me fie the working na and the what answer one ka san wo boa ya me masa so ntama wo kan na wo ka sama so bi enya san wo kan wo bia san wo kan ti ba pa wo trofo ta ko to asan wo ye wa pa na sama me da say within because of you come because of phone come onse papa no asema na wo kan no eni na omo ye no azan omo ye o ma de lances o eni na bi e ba o ma ni pen a ensemble si pen sani pani na ya o sani pa within temo o kan o ko siano na koto yo o mu na e koto man o se ma bet wato product amami na se ebi wa ho fault ya o to product man no fault because on o se protocol no ka o ni da e bi na so o ma osika na koto man ana koto man no one idea be bia na 61 na enye the one that we are aware papa no na no afon e ni ma be bi no
wankwa ankɔpɛ mmoa ɔkɔsikapɛ because mmoa no ɛnyɛ saa ne te mmoa no nte saa nti mo papa no sɛ gari si ɔbɛtɔ ne sika no ba a deɛ bɔ na papa no yɛ sɛ bɛba mu no nti na ne ho ahaha no sɛ ɔde sika no ba no deɛ ɔmo yɛ no ɔmo suro o bɛsɛ wowɔ ntumiafoɔ asɛm ankɔ mu no bi a na ɔmo afa mo ho bi na ɔmo atwa wa no sɛnea moto wɔ a mo ka sɛ nnipa bebree hyehyɛ ntoma mu a ɔmo ntumi mɛka ɔmo asɛm no ɛyɛ nokorɛ wɔn sɛ mi nkɔ obi dadeɛ bɛt fa bible a mi sɛ wɔn mo yɛ mi nyinaa ɛyɛ nokorɛ nti mo mo abapa no na nkanka ne sika maame na wɔbɛgyina se na wɔka saa no ɔmo ne na yɛ adwuma nti na ɔwɔ abɛfa fon a wɔka saa no ɔmo ɛda sɛ ɔmo na yɛ adwuma wodi ne baabi afɛ pàtó fɛn thomas nkàgbẹ́sí àdánsẹ́ bẹ́ẹ̀ bá so. okay thomas yẹn kọ. náà kó ẹ̀rọ àti paa na ẹ̀wọ̀n wọn paa o sẹ́ èyí àti paa bẹ̀bí à ẹ̀yẹ pápá ẹ̀yìn ní ẹ̀wọ̀n yẹn bí ṣe 73 years paa adébàdé paa na kòkòrò àtàbí ibi sìkà ẹ̀yẹ na sẹ́bi ń kura yóò fi máa kura ibi bí na sàásì yìí fún ìsukọ̀ àná ẹ̀yẹ sẹ́yìn. Ya weti yesi abankwa maako 8 bedrooms ya weti yako siska 400 million ya 400 million kwa no asena 400 million no ntimi meba na so eni ntimi na ebe onu ma sabi entenso no omo ya bibi na nko kan gbega se akola o kasa bukasa na na ni wati na papa ni ya ati se pa na ya ma banking pa nkan ko ye ní ìpínlẹ̀ àkàtẹ́ ọ̀rọ̀ àkọlàbọ́mi náà bọ̀ pápá yìí ní ìwà yìí sí ìnù ìtújà àná wàpá ní orí ní ọ̀rọ̀ tẹ̀lé lẹ́yìn àwọn akẹ́kọ̀ọ́ yìí pápá yìí ní gbẹ̀gbẹ̀ yìí ti ẹbí àwọn akọ̀jú ní ìkẹ́jú ní ọkọ̀jú ìkẹ́jú ẹ̀nà wọ́pọ̀ àkọ́jú. that's it within the fair ma kɔɔso no ɛnyɛ asɛm ketewa ɛnɛ yɛka sɛ yɛfa kɔɔso a yɛmpɔn within the baby afɛfiri. Friend Adua. Hello. Adua me pacha yanko. Ayo, Marco papa no. Dia konfoni kan na omoboa. Na wonse mo kasa no. Wo mutie, enti we kasa yeye no. Ene ma omo so mo no eka the same thing. Enti papa no sam no ko ma gi sika no bi. Meda say omagie di gidi omagie di yano kre so omagie di eno kre so wo mo ya za ai eya no kre na sister wo awoto ye usika show person mo ma bayi omo meyi ye wo mo za no wo mo meyi yo omo meyi agesa wo a wo ye greedy wo ye ni brefo wo mpese obebre na wanya wo pani easy way wo ni ebenya wo na me ti wo ma bayi mi sika me mfre wo mo da Chiakai azafonko a ya me betuatua mo kama azafonko a wa mo hwe mo papa ya ma ye ni se ye okay we dey yanko obaba mo ha ye na o me dofo na pom to say mpa ibo nti ni eja dom ye ho ye okay we dey from me konfuacha Konfoja. Beba show be TV su. Debi o wadaroma. Eno de enye wadwuma. Enye madwuma. Unye bi da. Debi. Na ne ewunu anu mu bi ye efe. Anti ena me ke kakra ne se. Eya woma no kwani na adi. Yakopɔ de ahabani nyina mai. Se ye fansa yade. Na yanka se embezan krofo nyi esika. Anti me no me kwa akometetia me free mu a me ba me kuro mu ntonso yi. Ade a minima ne se. Ebi asasabro bi na ehawa. Wo ba na me wona dura me ma wo. Ba konfo nyi sika ho. Da bi me de me kwatia me mo ko fa sika bi amle ma wo fa kola e bi 10 cedi. Eno de bebre me. No kra me pa na chewa chansa na de ayede abre me. Me de me wo ka se wo ye konfo na isika 5 billion. Me de me na me go me kra no wo ba ye hwe me ho. Se me wo se 5 billion da ho a. Me de be ye wo ye nka me ma me ha ho. No kwa ye ba ko. Tisa me pe wa ase ho. Tisa ma me be yanka sa me ba wo nchen se. Ma force papa bia wo mo ame eye me kuri chase amankwa enti mi ti o program na ye manage na me do to ma Akoma so se me bompa ya ma se da bia nya me ma wo nkwa na mi timi so mela wo hobi amen ampa nya me do wo kwa me ni mi ti mi nyina ai se me bo ame mo ma ba akofo ba wo na wo gina ho ma wo mu nyina enti ya kwa sorry pen ya sum nya me but
edu baby a say ade awo wa obeye ade bi ho a ade wo bi because obi e ba na adwuma he ne nsem but o basa asi so na be e so obeye azan ade a onko wani wo be wu na sika wo ho okay enti masem nyina ne se mako eye konfo echen ya ofri donsi wa na se da o se ne baba o yare obeso wan wo dwane e ka bebre no amama ye de abo eno nti no me friend papa so won fa nti na se me de betu wani mu ana mo betimi aka na ma se nyina ehu se me ne papa na de no kreda no mo fa ntoma ye ampa watiefuo wahwefo me ma me akua pastors omo de mo ha omo je me so eso mi mu eboa ye me baba no ne papa ko fa no okofa no no ka so onkofa no nka on frɛ na mu mienu ehin kra na no oda no a fire zone Medina fire zone Medina overhead ase ono work no Firestone Medina overhead na ase okay na wono ade akra na wo fam no so ba send so ban okay enti papa na ko no wan frame you na o ma me do mu gija na me send sika so ma akra na de to aduane die no e frame me say ma papa bi aba fa akola no na me say ne papa o mo se papa bi aba fa no papa bi aba fa no mate fa so ama me ye beto aso sese ma me hwe sister no enwie na ye hwe obi abetu bi o ai ye hwe papa bi na obe me pa cho mo a mo hwe sese ane ye kane no oba ye no aha uduku no ne na no oba ye no e na mo hwe no okay nti ye ne nua ba enwie na ye nto aso se papa bi na okofa no no okofa no akoye ne bibi anasa ne papa no ye ne di nkomo so onkofa no no ono e no kofa no ana de na ese kire ye ba no ye hu no anasa sai na tie twen ya menyi wa fidie no mfia obapa me yenkwe me da say ma me say ye kodia e na ye ko time herbal center so ye time herbal center me do for wutie me time herbal center ye na ye di enu akuku dam aba adwaman eso na time herbal mixture ene adura Dr. Kofabai edi kan ede ba adwaman eso eno ho nkomo na ene ye ba bedie nanso me chew say wo pe time herbal mixture ni bi atwa ene wo ko pharmacy shop chemical shop na herbal shop wo benya bi ato wana wo pen dodo atu no enfa won ani ntremu e wo KNG asuyeye Misty Herbal Dani Herbal baby a yetu nroto no baby wo bienya time ye no ni bibia etu ato yen say breno me de yahoma bofo no etu dwa me try ye number na edidi djuma no etu dwa frɛ nani doctor entwetwe enkomo jinchemu abru mi de yi eso busa question bi a opeso busa efri doctor ho doctor me hawo nie doctor de na menya mapom di ni besipi anase mapom di bededa na akwan mu doctor no mienu nyina ebehwe na bibia deda na akwan so number no eye 0244 417 669 0244 417 669 me do pa kai se edin eye TIMG eye time herbal mixture medro a wotie me onu a wo hwe me time herbal mixture eye bibiduro krogen Dr. Kofabai me se doctor wasua de doctor de wonimude ena no obi se doctor mene na wo classroom o na doctor de wonim different nam se doctor de ane esan se empanyin sem eye nasem doctor keke nubna habama nua hini ebomu ena ode ye time herbal mixture esan se doctor say minimude na minimum panyin se na me ankasa kran me di adanse se kane no na me maame mu hye nubna habama dodo ena maame nunum bie nam de atwa me konsina komisuku dem ana se afuo mu eno ti da bi adenti ne ye to ye ne ma pa na to atwene sei na doctor se sankofo we yenchi na de na yade ato ahye me manfo so saa eno akeka nubna habama bom no de aye time herbal mixture eduro we wose yade empokra esuo yade bia ne won ma etimi ejina time herbal mixture ano na time herbal mixture ne yade tu malaria ase malaria ho ekum ni papa yi o malaria yade bia me pache ehwu ni papa malaria kum ni pakra cha yade kodie wo HIV AIDS eno nti sa wo tie me obo won mos misro AIDS ane oni pa bia sro AIDS na so malaria ekum ntem papa malaria betimi aka wato demo me pache yade ya o
obi benya wa na efiri yare me ne wansere nyina free yade me ne so ade ho na me wo ma me ma no anko wie paye nyina efiri yade ma me menkasa papa menkasa sisi atadwufo wa what the ne habama ye nubna habama na doctor akeka bom na ode aye time eba mesha ebibiduro nko ane adura etu yade ase ebibiduro ye adura se bowura ni padua ni mu a ensoso yade bia so na mo etu ase ewura ni padua na kwa ba bia twedi amponse ye nua na bane fa na haban no nsa yade enu to de tumi ewura habama mu ebowura ni padua ni mu a eye adwuma nsem so entontom akawo wonya malaria then tonton so kawa me se wo kawa o poison bi wona no no de amani padua no a ni padua na kwa no so kra empe nanso esansan tonton na no bro no ani edinti no etimi nya ahoden ne akwanya ebowura ni padua nim afi na akodi nsomoni bebre e wo ni padua na kwa no eso na di nsomoni ni wi na wotwe mienu entem no na nsunsan so bone ededi e wo wedie nani amwo se wonya malaria so yade ba ko idi miense o se nine ebunu yade malaria just yade edin bebre ne yade ama yade kodie wo malaria no medofo pansunsan so ne bi ene say etimi ja wo tipaye obi fro wo chikro ntimi twa woni no ahwe no etimi ja wo abofo no ye ma ne ehuna ma ne o yo ba ebeka na anya hwe so wa fa afuro de won fa afuro emo woni ne edi ne sa adwuma no ebiem etimi dia wote si wo so wo ananka wo pose chechecheche no acha don hwe aduasa na mfi fresh ase e free wo medofo yade ba ko e ba so a ensunsan so bebre no e kire say emo wa no omoni eden eno nti se wo tu ase a emfa aduro bia keke enkoka no me se kane no aduro ba ko pa ne etimi tu malaria ase e aduro chloroquine busa ho say ne sa aduro no empobora hospital akache doctor nim depane busa say chloroquine onya bi no de amount esan se emowa ne benya ahoɔden ebro aduro no eso eno nti na emowa ne di ni padua ne enya wo de sa aduro ne mani padua ne ntimi enye hwe na sa aduro ne nso ne akire nsunsan so obone ne se sabi obeti wani anajo na sabi otoa no kwan ya ohene na wutiti won sabi ya ohene na wutiti yes side effects eno no time about mixture any side effects bia esan se e your body no buna ne habama ne nua hini na doctor akeka bom na ode aye eno nti se malaria mo wani borua ni padua ni mu a me pa cho time about mixture ebetwe ni nyina apie amwanya wo fa hodie se wotie mi a enso so malaria so ewo ni padua no emu kra adura me kanfo ede amao TIME be ma se wotie mi a malaria beso so a on sabi otimi ma yemre wo mpem etimi ma yire kra no ho kra nya wakono bema se wotie mi malaria etimi onu muto na wa ya senso to enu ntimi nua bema se wotie mi malaria kra enton hye so na oyere na kobubu ani nchie wodem ana so odofo no ede nani tu akwa akohwehwe edura me kanfo ede amao eye time herbal mixture o say afi malaria fever bia aye ziba e wo nipadua mu no ebedwane akọ afi wonu ma to kra wontumi enidi o me a woni di wo hoi eja aduane si wanu yeso de teba akotimienu na bonsu ogu so eye o eba na sa na awura honhom mia na metimi chia me suntem de tisa da de bena na me san kwan nom no enne me na ye de teba akotimienu me dafo pa ye se achia na emuye ebesan so ayeye enu ntino nom time herbal mixture na bebo ate wonum na obete obre so aba be ma aba akohoma osimintimi eni oh me nua be ma na ade na wabo akwa mintimi eni oba bi nso agina enua ne ho saa obawi osimeti aduane pampan ni nti no ama mintimi ne gisa ade ache so ade nti ya wo bre ni nyina ye kwa me pacho wo so otimi edidi wani dia obo ye fno na bro ni paduane ye mre ne dia hopopo kasa kire edura me kanfo ede amount na ate wonum eye time herbal mixture me sanso 18 number ne so ebiem etwagu ewo TV na wo hwe no eso fanane doctor entwetwe enkomo eye 0244 417 669 0244 417 669 kaise edini ye TIME ebiem enisubre etetew ewia na ye nam so no emu nsunsanso bone baako eye nisubre esanse edi nsunsanso bone ebre ye moja no ewia na no eden pa ejie na me no mie nso di adanse se ya mfa ewia ni mu ayensa nkoya no enu mu ane edi atwentwie enu ntimi dofo pa ewo so otimi ebo ho ban efri yade eho bo ho ban ye chense obesa wo yade medofo adura me kanfo edi amawo eye time herbal mixture wakobre okoto no mas mintimi enna waletu wala sa adwuma ya wo ye okoto no ma opre koto ha no apra koto ha wontimi enna medofo pa ewo so otimi eda esan se ni padua ne beje na home a eye bra wada
akoma ene ade a enna eno nti na akoma fm dane da woda won akoma so esan se dane da wobo ewo wasum obo ewo fie eno nti medofo pa ade a enye ahome eye akoma nipadua na akwa na aka ba bia age na home ebra wada eno nti se wanda wo de mreyo esan so mani padua ewo so otimi eda na twedi ampomade pa bi chiwa wotimi nya ahode hronko ekọ onwuma eso na meka se time eba me hyaye mogya mu adwuma eya na nkofo enwinwi wo ho pii da bia meka se haba ma etimi siesie mogya eye die ntia me se metu mra na ma kire wusie kobusa ye nuanom Jehovah Witness ne se edie ntia wo yade na se ka se mo obi mogya wo se wo mpe die ntia wo mpo mo sanso gina wo na so ene se haba ba bi wo honom na me na ye Jehovah ni ntimi hu ye se wonye onam ho ano abefe wani asare de hianse wani asare ho ye a wonye mo ene wakotete haba ma na eye green na so de besi jaso a na ono a na ani na ye sei ko ensuo na ebeba mu no na ye ko te se mogya na wonom a eno ano no atie sese twitwe eno nti se wotie mi a enkasa time eba Mr. eye bibeduro ntintimi enye mogya mu adwuma enye mogya mu ankasa adwuma egie eno nti koto bi enom wo ye oba boso me so na obenya omensesa emayi ababa akomienu me paso edura me kanfo edi amaw na odi asiesi omenses na mogya fini nyina timi afiri ni paduanum abesene eko eye time herbal mixture yesi anamo bia ewie wa aboboa ano na dodofo akonwa so de ba akofo entena so enche eno nti aha na mede obesi na so some sorry no me de number no etudwa fana ne doctor entwetwe enkom no aginchemu a ebro me de eso ye number no eye 0244 417 669 0244 417 669 kaise edini TIMA ya do bibiara se me so me da se papa ha ya Akoma 87.9 FM Akoma mu nsem dwumadie no a na waso eguso awie wutie na ohwebi onua TV Facebook na fa YouTube TikTok enso ohwebi ewo no yenko na mene menua ba no ento yenko mo twetwe so ntino yene ukunu former husband ye so former kwa edi komo se nkofa obey emfri eho ede enesi akire ma yehunu yo wadawroma de esi akire ne se emra mo kan sa asem no okofa akora no wan kan kire me nti da bia na me koso fe me fa na wakati me lies me so akora no hia me nti na anytime bia na ma frɛ ho anytime bia na ma frɛ ho nti me frɛ na ye branda na no mo se papa na be fa akora na ye de afri ho papa bi na me se sa papa bi dia ne be san frɛ papa no me frɛ an wakati ko no nti na mo fa ba ko aba ba bia me fie ni wo no oba ya na me de to nanim se ne wo fa asna da wo beto no wo hye niema no se na me de me mo amfie mi ti me de papa na kɔ se wo na ne ba no no nti wo mo akwala no na o fi ba bi ote no ti mo fa me bona no fa papa ne number ma me na mo fa je papa ne number enie wo dress me kire me wo fa ne pa no onim se me wo fa to dress me kire ne pa dress wo sen o ye me kan sim bebre se on pese me ba ne ba na ba be o de ne ba na kwane de on pese me hu no kwara ana me ofa ne busa ne se na o pese o be hu se on ne ba no o se ya ne enso me mpe akwala ni yi ana o se sa wo na opa ni yi di a enye na wakofa ne di a se o mo ma me ni a we se wakofa akwala no eno na ye pa ti ana o se ya makofa no ti wo te se me ofa kan sa fe na ne voice na ye de akofom nti o ka so na mo fa se o be frɛ no bibia na o be frɛ no ti mo wa won frɛ bi na me san e frɛ papa ne se wo ko fa akora ne ho ye ba bia de na ko ne ho ye fe no eno kora wo te me voice no asa kate ko no sa nti e wa na me ja ne life man eno wo no a me wa na wo frɛ me se ba bia de akora na ko no e ka ne do so nti ba bia me se me di akora ne be ko wo he ana me se gidigidi na wo ye nti se de ne be kumasi a obesan abankran ana me de bankran so obesan abekumase enti meyi na fi area mu ha ana se bota ba bi na me de akwan na be kwa me de ne be koma ko pe me ba na de enkwa enti me kan sa no ana o se wate me mo ame ho ana me se me so mate se ne ya no be frɛ me alolo frɛ nkwa de me wura ba bi a menya bi afa die o ye no se na sika se ne be so ana me ka chen se sika be so die woni de won pe ho die no na me so me pe kumase die no mo be kan ho a me ye be yi la kola na ye de ne be ko na o se wate wan frɛ me bio me ho an wasan frɛ me se han me ba ne si ni phone e wo me ho na me so e ya no phone ni wo ho ko de ko toilet ba me gidi sie enti wo ho na
fa phone send ne VIP ma ne mra enkran ana me se me ba yale a na me fa phone send ne VIP ma ne mra enkran me hia bofra no se wo so akofa no se ne ho ye de a onfa ma de emele me na me hu na me fa ne phone ye de en hye ne nsem e wa na okate ko wa mfre bi nti ya na mafre bi wa me na mfo bi wo so enkran because de me ko tena enkran mata iku nti bi wo ho a omo mo ni me na me ye salon no we ana o ma frɛ me tete number na no na me yisu nti o mo frɛ me a Jessica na ho ye na me se me hu no nti da ko me wa no bi frɛ me ka se wo hu Jessica o be bi foforo na me se sa enye na me sa ba Akoma FM na be ka kire ma ko se papa no anya no homework yi nti won san mo ame nti me bo mo me pe me lolo fe kakaka na mo na no kwesi ada etwe me te ko na ye me ba Jessica o frɛ me no se ma me hu ye no papa ko fa me na ba bi o de me ko ye no emmoa me na me se sa Jessica na ka se ya wo se baby hene na o de no ko ye obo blo no ni din ene dia me ba na obeka nti me so nkana blo no na me se ya tete nti ya na ye nim baby sa bi wo kro do somebody so hu no nti akora na kan na me se Jessica na ka se o se ya na me se ne se ya wo dia me pese me hu wanim e wo Kumase na me hu sa wo ye okay na makoma ye de atso me yem e wa wa se ma me do koma ma me bi ti wo de koma ma me na ma me ne se wo ba no ne papa ni titi nti wa nanti free baby wo de dan ne ma no na ba baby ono wo ni tini na anim nyina ye kuro nti mi nante e wo bo na me se sa da bi sa kwa na nanu ma ye kura ta ma na wo ye gidigidi ni kwa na wo kwa achimota e ko fa ka e ma me obedu ntonso enkwanta na metua lolo femi nti won kwa achimota no ko fa ka na o na mi ya kuro ni nyede e ma no ba se me fa ka bank na wo de me ma ade ni jama me ko ne se me be se me hu se me ba no se papa ne se ne ho atona omra na mi hu se first and hon to ni na no ba ano ba ba na me be se no no kwa jiji adem dropping from Nkran to ai enti na me be se oba ne se me be se oba na me san de ne ba ha na mo se dwumadi na mo di ye no se na akwa akwesi enti wo ye no se ma enye waka amate na me da ma me na me ne ka ma me ne se ma no waka ofo na ene makoma ye de enye ana so nua be maketwa na o papa boni din wo se asem be ko so bia o no ka kire me ne number wo me ho enti me fa ma e hwa na me de number na ye de e ma no fe ni nua no ti me fe ni nua no me ka kire ne se ni sister friend na o make sure so de ne be ba Kumase mo ma ne kan na ho ne ho no ko fa sa problem ni nyina ye de e fiye ampa adana o mu gina so bedui na me disika ko shi o mo kwanta na me je me ba na me do mo ba fi na me pa aduane ma o mu di ye to mu didi wie na pe nso ma ni dware ye na o ye se o be so papa be hu se wa ba ha okay on be so papa be hu se wa ba ha me ba na ye nua ba no a ye ka ne ho asem no eye Jessica ya adobia amankwa na Beluchi fa enkane no picture no ayede mama eba no de ba ye no fa to so there be enye way Jessica producer Jessica no go school no Jessica number ha we na enkrofo be kai ni yie pa we no ma me ka se ebi wo a ono an ntade e kra no wo de eja tumu na wa hye no minim se ebra wo hwe we no akai wo akra na ye ka no ho asem no Jesse wo zere Jessica ma na to say Bachayo. Oh, who ya pa? Bachai. Would you be? What kind of picture? Bachai. What kind of picture? Bachai. Now we are there. Now we see me hon tadi. Now we show hon tadi. Bachai. Ada Indian tina now we show tadi and aye winti entia aye ketua. Now we pay you. Say omudi be ye mi bibi. Bra wenim kakra mame. Na ye me say omudi antale no ebe ye mi bibi. Why mo na eden tade no be ye wo bibi? Me mame. O mame. Ebia so biti me fa ho atale de ekọ edu so nti na madua ye me ntawata because na de yekoso madwum na me nti ase. Na ko say me bodam enemi hu bibi echina bibi chesi me da yesu mu ni nyoma nti no. Then me say ebia omudi inventary no be kwa koji edemi koji schedule nti no ene emehye no se be ya unya atale bia obeden obegina so dia ahame eno eye ene voice bia eya na wote yes I what na say me obeka say they are trying to hurt you so be careful
they are trying to hurt you. Yeah. So be careful. Yeah, mo ano so mame. Eno ye ni aya wo tie. Me ba try. Nana wotin sa won so susu se o mame said you was sinu tie obetumi e de hu bibi akoye waduro sa. Well, at that moment no there na me ka say enkwala adwen e wo meeting because na minim de ekoso wo me problem. Because na ma fa nyoma bi mu a aha me yansa na me ba nti sa nyoma na asa me fa mu no bi earlier no was hunting me. So it was like something was just hunting my mind. But now I'm doing some mama bits me. Nti ma ya hwe na wo ka say eniema bi ana wa fa mu earlier eniema be. Before no, like I nearly lost my life. Wodiemo in accident and say ediemo car accident and say fire accident ediena enkema like me di me na wo fo echi bi ko baby ema echi no na senkofo ni pese omu nkuyin inti na ye dwane as escape like ye dwane afi omu nchen inti fiti sa incidents na happen you know na ye me say anyone that is out there no is trying to also do the same thing to me. That was what happened. Your friends like school friends and I say my school friends mokoi ko PA ko I say I wouldn't want to say that on air but like we went out on some missions so like now ko say and you may be a ye no na hunting me I say wadamfo ni wakọ baby say ye kwhia obi na afi nipa ne pese on pram so ena mwanya muti edidim and see once and see twice I say see okay nti ema ade no be ye trauma e wo mitim say sade we timi atomi that means say obi monitor me I pese we den or hame okay nti sa eniema no enesi ya ema wadwene mu eye basa no ana me pa try mame bibia no ewo na hyase because say me bisa wo say ede na ekofa obaba fefefe say adwene mu hawo ya de ne ba ya ekwe ahwe ne mame adwene mu hawo ya de yi ba ya obetumi ache me adekode ne oba no adwene mu hawo ya de ne ba ya wobetumi akere me say bi ade say ni senti ena ma me ba no call that condition na situation enti ametimi akere so obeka me nsa no me hu no na wone na wofo ne nam na metia na say wonyae say on say ewiase nyama bebre bi di say me ba ko no beka e bi di wi dot o ya abofra na wosi so a na ofa sa nyama no to wabra bomu a emtimi mmoa wo enti wone papa na nchen no o ma me hu no enti no ono so nkwa na na no obo ne bra enti no ofa sa no bone ni ofa bi ebi afa bi da so na mo ai so ti say bi anye wo enti e wo de bibia e free ba eno na all can on person all can say I do understand ya really ya kwafo mo ni baby sa enti e wo ba bibia free ba so ti say enti just enti no etie for say yensa kan ye jesi eno no ya say bia e ko offer enti mo hwe TV no eni ate no say what kind sa case na ye di ye no yensa aka ye jesi say jesi ona Medina fire a stone a bridge overhead no asibiem ona ho biem say ye jesi no enye jesi enkane ni enim se na adwene mu eha no ebiem eba ha no a ye frɛ opapa no a ye ma opapa se one maame nka bomo hwa omunyi differences bia ewo wo mo ntam no wo mo fanto baabi na ye hwe yabayo fefefe no baabi asese ye mpe no ho asam ne ye nka ne ye hwe na hoto eno na tie yen like sofu ne tie yen sofu amankwa onyame onhyiraw se ye kan ye no wanya ohun kokoti sam na wanka se mi fi mu ekwe be kakakra ewo mu mame ba sofu amankwa
ayɛ wɔ sɛ wɔyɛ ɛwɔ mu sɛ yɛnya nsiidie baba bi asɔfo adaworoma waboa yɛn ama yɛn yɛsi ne kyerɛ sɛ abɛduru kyɛ sɛ ɔwɔ ɔpɛpa sɛ yɛbɛto asoɔ ɛsiane sɛ ɔmpɛ sɛ adwuma no a wayɛ sesei no ɛbɛyɛ kwa enti no yɛbɛto aso na kyerɛ sɛ biribia yɛ complete ne yɛhunu sɛ yɛayɛ ne nyinaa awie sɔfo yɛmɛwɔ nhyira YouTube sɔfo nyine tu nokwasɛ sɔfo ama nkwa Charles ama nkwa no ko obi ti fi a na o keka se e dia adwuma be na mo ye no ho sa won obi ti ho a na o keka de o pese dia na mo ti wo ye ba na o sha bridge no ase no na o sha bridge ase woni o abaya fefe no sorry ma sorry jom ne ho fe o se me ba adwuma no na me nya hu me na me nya enti asem no me ba no mo office na me enti asem but mani bo no so ba no chi adwuma pe mani bo na cho no se abaya hu ye me fe sa na me kan wo mi tu ansa na me be hu nipa kora wo yo mi si wo mu wura mo no si woni o fefe woni me say woni eja wajo what ho a menke ka de wo keka no wei say na enka be say o aka say enka be say because na papa na koma wo soro na wa prim na koma papa na say ne ma mejeje no enti nya ji a woni ne be ka abomu ada akora na ma na ye kama enti akora ne na bridge na say na won say omodam kora ontie de obi eka na so ye ba mu no obeye de o se ye ne kasa ye sofo ana abaya ni nie onie abaya no onie sofo ye twa prise sofo nyame nhira se ye ba mu no wotie ya asam enti wote ho adwuma ye die ne ebi nie janu baba no na nto wada ene ma me be kai ena no obi send me message wo say mo ajimi fo we amosiso stupid fools ya da omunim di omoye ena me say ya omunim di omoye ya nkwase for stupid fools na mo nye senseless people TV ni so an senka me papa so o mehwehwe me say ya nyadan ya kagu ma me hwe senka wa ama TV ni so ameka asem na nchema akosa senka me papa so nhwehwe me kira akwan enti nam TV we so nti ama me papa ne ho ye ho doc so aba be hye ni mu kakra ama watimi abehwehwe me kira akwan anka nka ne nkoma but say obe mu ntino watimi aba behwehwe me kira akwan de me ko hospital chesika enye sika ketwa esika wa spend die me kashe na minimum na papa wa yebi me kase onye bi na me bua me dana say because na mani na so say obi be ba jemi say wo kra be yesabe wo be ba nipa mu dabi inti da wa ye de nyame nhira no say o tia peso mu say da wa ye no mani so it's me mani enwin say me pene say me papa na say me do no eya onya abotse de woni me mami ntam bia me se no abun hye no monka na ye mienu ompe be bi mfa yinsi onu ya be ma no minimi nua be ma no asem bi woni mami ntam bia me se no on hye no ka enti na ba me ba ye no se be ya obewu se ye nwi no adwen bone se ye papa ye do no yesu ye pesen ke ye ben no se na ye ni odan kwala no so ben no sebi obehye ni yesu ebinya baby pesi nti bibia ni onya abotere mama fama me nsem nhye ni mu me da asema enti o papa ebefa wo o papa na ebefa wo ka efiri ho ma ye na ye hu adwuma opese na pese ya bem na ye da na senia step na what take no ayi efe ayi ni so wa respect ye a lot wa tie ye a lot wa ye bi ti ye pese wo hunu se so ye ni ayi efe na ye to aso okay enti tire ye kwan obefa so fa wo free ho ba bi odo ko ye ene hu ne manyina obaye no befa mi no se o me ma me de na ko TV so na o kan sem bebe nti se o hwe na o ye de ese o ye bra wani mukaka Ademeko Valley View Clinic ewo Jawulu a day omutwa 2.4 a day for feeding everything medicine every single day bia until every week bia say obeja sika kakra eden ewo ho na we say mapumudin ewo musa na onu su ni mi din komo bisa me questions to check on my mental health until ye din ko ye last nkoma ye din no hu say me okay metime afi wono na bills no dosun untimi ntwea
nti sɛ ɔpɛ dan yɛ den ɛma me enum na ɔde frɛ me ma me busa ne sɛ me phone no kɔ me kan sɛ mo phone wɔ no nti nka obetumi agye phone no sɛ ɛbɛyɛ a obetumi ayɛ den atɔn na nka wɔasɔ so na nka yɛapɛ dan no si o ba ɔfrɛ no me ma me so some person nipa ne bɛbɛ mu a she was right for also doing that because she has to also be involved say by in case of anything no she would also have a say in it but me ma me ampene ɛna ɔbɛtɔn phone no ama me abɛtɔn phone na me de hide dan no si dabi nti no time so yɛ no ɔno ne yere any sister bi ne bae no ɔmo bɛfa me free hospital no ɛna ɔmo de me call baabi a ɔmo si ɔmo hide dan ma me no na nukuri ne nyame ni midu hɔ no de m'ani angye dan no ho because na enye bibi a me expect say anka me papa be han ama me ɛhɔ de ɔmfa nkyɛ me ebi nso a onsa na wo ka say hospital na ɔde wo call ye no na wo say ɛde bi a ye gye ne say 2.4 ɛna wodi hospital hɔ aboso me say 3 weeks wodi hɔ 3 weeks nti no am check 2.4 3 a day bi a 3 weeks na mame ebi ana edru sabre no na ne sika esem wo form because aside the 2.4 no nya no nko obeye bibi nkakran so ewe kire ni nyina nka ho bi nti ebi ana de na ne ho so ye nka ne sa e ne sabre no eno no ye ntu aso nti na edan no nye conducive for me yen painting mu yenye hwe na yen painting mu yenye mu hwe na me wura mu santi na ama I say I'm trying to come out of something and you are putting me back in a place where I'm trying to come out of. That is how the place looked like for me. Until now I say me that me to honum 3 days me nya me ho hwe and all cons one to phone bi ama me say me ntin da me hia na me friend no me sika sem nothing they just left me there like that it's me ho no ma me to say me nya phone friend no today no na me say ne say me nya phone friend ne dia and me dia me free ho no because baby had my ban painting ni dan ni mu carpet ni she ni ho no and me dia me tutu so say me come down for phone me tutu so akomadan fofo bi wono na me ni o makokasa se menya ba bia ada na me mpe ejuma na me mpe ejuma enti no as me call woman bi hono ama me o ni me papa mpo kasa but when fin enti hono man so me call asori ewo action chapel Saturday night is omu ye Jericho na me call say me kwa akobọ mpa ye fa asemu because the way see kono enye the way a me pese enko nti me call ni me ko sumbu nyame so pan say wanye bibi amfa me case we hu a emmoa me nti me sire no ona bu anipa ommoa me nti me pie free asori dem a me call ye na me ko nya afun woman hajia oye hona na me jare ewo Madina me dana sepa ona hajia onyame nhyira o oto fun e ma me na me friend no si de bia me papa e kasa no ase apa me ho aba bi e wo nweme bum but so de me nya abotere na me mfre me maame na me ni me maame so nkasa nti hajia futu na me tie na me se na me fre me maame hajia mpo nim se mabakuma ase because me ba man kra no me fa ne chi na me bae na oni me maame so kasa ba na se me maame eni like o tietia mu ase o mpese obetie dia hajia mpo ka no na hajia se me ni kasa mpo wa he ontie nti de be ye ne se be back me call Captain Smart no na me anase me ba Akoma TV se be o mitimi ayeden aka asem nti wa na ma me frɛ me maame no de me nua ketewa ne number so yeden e maame na me frɛ no se ne ye tutu so no ne me beba me benya kwa na mi suro se bia me ba omo bebo me ana se bibi because of enyoma na Marcus previously I was scared that she might get mad at me and then she wouldn't want to listen to me, but God being so good, it was not like that. She spoke to me nicely. So but I also tried looking for a job to help myself. Say bia me papa kwa enti me bua me mama fix it dan ni ma
me am so me page man and come so me they started, but it's not easy because my family dear. Yeah, kabrofo kakra fem mami. I've done my best. I think that's the best thing to do right now. I've done my best. Because you na but Uncle Siaga. I'm a woman who me certificate na machine na. There is nothing left to live on, and I'm praying to God that He helps me find a job, so I'll be able to start off somewhere. That is my prayer, and where to lay my head as well. That is my biggest prayer right now. So yeah, kasa. That is why I'm here. That if it can help me find a job, that I will be able to live on. Many as a cry atatai enisio. Oh my God. Ha. And what baby be anon sadie osika say you can tell for yourself. Say order so ewo sa ti bi animu ana say we are out of it, we're free mukra. Me ma bo a what the bed. Bo. Me ma bo. Onim bo. Ball like football. Yeah. Meaning ball. I know. What the bed. Oh. What will you do with it? Say my boy. I will play with the ball. Okay. In my television, I will keep it in the room. Try to watch it. Okay. Okay. Inti say baby agree ni ajo ye nyina ye ni aje in fact Akoma FM ye nyina ye ni aje ankasa me tena fie bi ewo mi ankasa ye ni aje ankasa because tibia ja me chema post who chema is come what she be or two you know the mu say na dwumu do ma ma go say ye obi so behwe we so ama okese ama me kese Ismail achame 10 cities hey 10 cities na two 1 city Wama 20 bien 20 pesos ayi shisheye what 20 pesos na le wa kura ye ton okay menu die ntia is but akua membisa won maduane no apa mpacha okay ojedi mpacha ya light soup mama radio keka say open you say your type of life soup. Okay. You were chicken light soup. Yeah, chicken light soup. Or chicken there say me chicken me gini, me ginger, me garlic. Na ma pe bring me spices be na me dey gugu so. Na me steamy we are me manoa me tomatoes, me gini, kakra me blend it together. Na me dey go be anu me nya tasty tomato paste ni be so so just to add a little more flavor to it. Oh, Nyami aye bio o nyami aye bio o nyami aye bi me na ye adrenina munyami aye o nyami aye bio Akoma aye bio fashe ho akoma aye bi ye be na ye adrenina nankanya eno na waka no nankanya se owura ho ho a eya na wo nwum bi a woto yeah tuma me never Psalm 24 eno ne verse yeah Psalm 24 yeah and by the rivers of Babylon where we sat down and there we went. When we remember Zion, when the wicked carry us away captivity, the choir of us a song. But how can we sing the lost song in a strange land? So let the words of our mouths and the meditation of our hearts be acceptable in our sight, O Lord. And Psalm 24.
The earth is the Lord and the fullness thereof, and they that dwell in it. For he has founded it upon the sea and established it upon the flood. Ahona betumi aken. Ahona ubetumi akenkan and wakenkan no said ye city and osesa no reho a sa verse no and eya okan na ode echichi ne re. Ishmael and then oh my God, oh my God, oh my God. Ama, but nasi kakra bi mama. Sorry, kakra bi mama. Nama met nasi kakra. Fa mama he. We should talk close. Omeni anisa. Onya ye bio. So I say, very beautiful lady, very beautiful. Nanka obonsam peso ode ne nsa obwa monsam pade efe opade efe no wase no de efe no mase no nanso won say da we Yesu di amen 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 ahomka hit patch wo dwa so da sane bia bomodin ase obepa bie eye pa bo nipadua no ma ya wahodo nyina etu ase wa na no konya kwanhia wo nan no waposo atode afre hom wo sisi ya wo ya wachibremo etutu wo no ahomka hit patch na mekanfo de ama wo se obi ohono mu a nipadua mo no pain bia ba mu ape ene na chese painkillers no wa wi ma system no agene ene ye jai painkillers ni nyina we ne de ahomka hit patch etu ya wasem be kanfo de akere emma mubu mu sa mote ya eno ane sa ye plaster de wa ye na de ata wa ya sene so ba bia wonam bia no na chese efa mo kakra hit ni bo wo no na etu hit no na sa etu ya ni nyina ase kama e de ama ebuso e wo pharmacy ni herbal shop bia kuma se Akoma FM ha ebi wa ha ye frɛ no ahomka hit patch e plaster wase ya woni nyina no yetu asiesima 0599802297 0599802297 Royal Foam was a rest assured the ebeda foam papa so a Royal Foam Ghana won makachi ne frame wo man Ghana mu an won ye no Ghana bosumi mu an ye wonom eno ti Ghana nuane Ghana ne ma na ne etom Royal Foam so hu donti ebo no won mo hwansom retail outlet bia no do ani kire mu a wo mo surprise no Canadian won mo 10% e de free so e de mayen eno ti open mattress ana se foam atode a eno ane Royal Foam won ma so ye 0202271000 0202271000 Mausanka 3P garlic mixture faka wunro ne honanom wenkwane abibiduru a woda brofuduro so a wobetimi anom de aka hom dura won matwe garlic krogin frafra wa bia enim nsuo nim yamfa nkeja ahode no term vitamins ne minerals no ejinamu papa eno ti pressure ne 3525 ewiasen sam de nti no da sane anya pressure 3P garlic mixture no ne de to pressure no asem afe wa sugar level wa test e wo soro no Mausanka 3P garlic mixture wodi eno stroke no ahyase mo ano chiacha wo fa ne nyina etitiriti 3P garlic mixture diogu so awati ya juso twan hawa ba ho Mausanka enoi bi national som se ewo glass twom eno nti se wato bi dada na safe na akoto bi a ya afasi ye nam se ehwe ho a ebepai wo mo ede garlic kokko na ato ho eno ne ahyenso de en dudu atu ofrem 0248928824 0248928824 Transpi natural mineral water boju so ekenya nipadua eda ne sebo ebe no musuo so honom eno to be no musuo nko ade a Transpi natural mineral water wo bodwa edomo base a Transpi awowo be fie no a ene abrenso ye de ema howo no akwaba sanso so ena oba no a wahase eno musuo no ema ne nsuo bia keke Transpi natural mineral water ensuo ho te nka bia ne akire fridge mo betimi anom eno ane Transpi natural mineral water waseme nka nche se wa wo be ye wo ye word wo to akwada din wo pe bottles a ye hyeda alebo ho kama ni monyambom e de asoma ho wo adwabo no ase a Transpi natural mineral water penifo se frɛ dodo bia no wo be lebo ho kama e de abrewo e wo watena ye ho 0503372636 0503372636 Transpi natural mineral water buju so ya ekenya inipadua
Congo ointment e wo ho papa na se wada ne sesan ye no na se ne nkrofo wa mu ye no fontam ne ade ade nso igu ho basa ene fifi se de esi aba no nyase mehwa eno ntima wo sanka Congo ointment na nso ne nyina feto ase woni padua mu ba bia nso agu ho aye hehenhene ma wo sa enka Congo ointment enkura ne panimfo nyina da betima yushum sa so ena de pompo e bo no afa na pompo na ahya ase wo de ye ntam ma wo sanka Congo ointment no fata so empompo ne nyina be hwete kama ema ho anasa wo hoton wo so de no abo dada kura no a bomade so bepa bia wo de ta so ano bebo antempa no a na pompo no atimi apai amo ade ho eye koro nantema propro kura tiru kakarere anasa wo nipadua mu ena keka wo a ma wo sa enka Congo ointment wo ba ya fa bi siesie ahemfie ho na nkeka ni nyina ye nto ase sanso so ena wo ba kwada diaper wo mpese nso basa bia begu ne to ho a di nkan fa Congo ointment srasa ne to ho sa de be ya nappy rash ni nyina wo di beto ase 0249017101 0249017101 ofrepe Natural Ventures wo mo na di Congo ointment abadwa so won mo joso Alaska Star Enterprises brai na baji bedsheet papa blank curtains original curtains bar TV strips light airport chemicals and afei waterproof chemicals stickers wall frames ene amane de doors no ne nyina nkamfua wo man Ghana mu de ba bia wallpapers efe colors designs ubenya bie no Alaska Star Enterprise kuma se wo ma so ye ewadum Mrs Anoche Plaza eben Prudential Bank was it wholesale any retail ya frɛ wonom 0554 114878 0554 114878 Currency Ventures enu ne ye currency product no ene bebrebe no mo de abadwa so Zahara Mesha ene G capsules Zahara Man capsules ena fe Hindi herbal mesha ne G capsules ne nro mienu ntafo ba ko enkonya ba ko ni mienu nyina ene etobomom na we no eye ede mawa infections about so we oba ana we bema wanya gono ana syphilis ya wedro no eye Zahara Mixture and afei G capsules ena mu yade ahodo no nyina nro mienu ne adi to ase afei Zahara Man capsules mema de nie mese ba ne de wachi ya pempem so hono na ye fro bema mu sa so ena Hindi herbal mixture no so ka ho a eno boa pa siesie ni paduam kanka ne yi a waposo ye hojo ene de pressure wono so no eye Hindi herbal mixture ene adi to ase ebu so tam pharmacy ni herbal shop nyina na current 6 upendudo mu afre 0248569335 0248569335 Kumasi fo wedi try ye papa nam se nan se no wo pechele mpa na pesa opie kwa chele no eye Danks Luxury Villa wana asesi ade eboso baby e so hono etu pa baby eboso pa kwa chele agi wani pa de a eye Danks Luxury Villa wona ma shede asesi apartment kama enti musua ni nyina na mpesa bu pie mu yeku na mpesa mu pia mu nyina mbenya baby ada ama mo so adwemo hotel rooms papa bia yesiesie mu a hoye guy ni nyina ebi ho afa nuane de do my Ghana nuane nkrofo ma so nuane nyina da restaurant wo benya bia di na wo de ne bia wo beda fie no asan so aye adwuma de a internet cafe e wo ho no ma photocopy printing documents no benya baby scanning ama ho ato gem wo ho no mo baby abesi nuama ene laundry ni nyina ebi wo ho no mo eno nti wo Kumase ana afei na wo ba Kumase wo pe baby a wo beda chele a relax pa ma ni Genesis PS tadia eno a ene Danks Luxury Villa na wa afo na afei na mo wade no anasa afei na kyerese mo de mo wade foforo no wo pe baby akodi honeymoon pa hoye gaya wo mo se mo ncha ne so se mo kura mo de ne de wo no ma ye special package bi e de ama mo a mo wade foforo no a mo pese mo kodi honeymoon no eye Danks Luxury Villa Kumase tano so denche mo so eno wo 0249272007 0249272007 Gasto and Mesoplex Mesa enro mienu ye bo adwuma chenkonya Gasto Mesa ne de siesie ye funomo wo bo anu ahyehye wo didi wie pe na wo yemu dwa se hwirehwire wo bo anu aduane to ne yemu a pe na ne yem ye ne ya no wo bu fa so eye Gasto Mesa wo bi so de ne mframa wo yi mframa saa eye Gasto Mesa gas ne nyina be clear kama ama wo ye funo no emu ada ho afa Mesoplex Mesa wo ba wo bu nsa no ano dem wo de no kura so de emaye kura bo maden sa wo sabeka bie himfie hon so senansen wonya discharge basa enka die kira wadro no eye Mesoplex Mixture 024877
8899 0248778899 Ebuso Pharmacy and Herbal Shop Bia Ebenwo College of Medicine and Allied Science Commerce as a bomodian bra where we senior high school na pesa what was from first degree now nya health information management first degree no na what we near chemom afa bachelor of diagnostic imaging a college of medicine and allied science afa why science related program bi na pesa what was so top up ebe medical doctor so a wo mo say ekwan eda ho edema email no info@commerce.edu.gh info@commerce.edu.gh Ayafre 0208456556 0208456556 ofre pe Commerce impanifo wono mankasa ebeje wo som sweet mommy. Yes, my beautiful ama onyame enshira papa ama ye de akodwom na fe yakọ akwakoton eniema na ejezi mami mbisa wo se sisi a waba beka. Okay, hello Pastor Mangwa. Yes. Eme na memu ahewie. Empacho mi wo na. We dey nye ayi bia sa na mi bisa wo na mom. Wo dey nka wutie mi anka mpepa. Na to mi tie. Na no ye ni wodi nkomo. Na resource ya yensa aka no wa ha no. Nyame eni ni kurani ye ni age papa. Because senior yen komodie ni sikoye no obi oho a na omakomeden pa na ye susu se de ne yehunu no ye behunu bi nti de din kan no ye se be ma ye moamo nyame onhira amena osum no no onkoso a enhira na onchetre wasafo no entaban mu amen ye faseda enwen monyam nyina san ema twedi ampo no ankasa. Okay. Na you din komo ye hu sesese ye bagesi ukofa no ode ne ko ayaresabia wiye ye ukope dan kra de ma no ema no etnemu ana meboa mira bacho ma ye di senti na yama no na amano. Okay, onyame enhira papa sese ya make say Jesse etmanim Jessica ba ho Jessica wa me ha Jessica has a say to make a choice the mehunu eye me fedodo. Hey, na mo ba ne say na no otie na nka bon something is set to ne so yi. Mama, make a choice say to wa ba me tia mo ntumi ya to fi na mama. I'm not a bad father. I'm not a bad father. But no too much for money. But the day we do no so mo dia say when can send the say how you call into India and into Minka. Into Kacho. I put it Diamo for money. No, so can't tell you. Call you. Yame enshraw. Ya dia futu ni na bema no. Na ono somwa ye. Eno somwa wo. Ono somwa ame. Na baby amako adi akodri. Ono yese ufru dia pa ni ya one home. Ya buba tumi ye as a father. And as a pensway, which me because now we'll catch it. Oh, one crowd was a dodo. Well, soon, Bobo Abaso was a baby. I wouldn't acquire any daily. Now, would you have 2.4? Jesse Meboa. Yeah. Was it daily? Scanner would you know? And so, Wabamo, Utia yam, Yaman, and Ra, Quapim said, Nay, yin, ya dear knee, and Unia, Yehuni. To the end, you bet for your didn't get before. Or no so money, nothing, young one, and see, maybe I was here to see, and I saw my Quameba. Sign up a your fellow, Miss Low. We yan come on, Cobebre, Yabranaso, but send no your friend walk, no fire, near dear more. None ye extra one castle, would it mean no better radio swat, and it is one was as some of my same free as one call. Would far obey, then, young with near per se, ya dimrick to a that was seer, near Mount said, why you know, a year fed, ye near so, fed ya to us. Nothing, nothing. Okay.
enti sofo Charles amankwa ene etene nka Jesse ese obese ya konkran biem ana obetra mama ho obetra mama ho de emu de obe konkran ana se obetra mama ho enu na me ntimi decide because say no we need you maybe I nti say me go back to cry no cry na why never boy okay all right nti enye nsembia se no kai yin enye nsembia okay na ese adwuma ba pa na nka wunya obeye kasa kesigu right afidie ni mame na adwuma de me ntimi reporting but I mean say be kamu bia no ma ye hu say bia because grofo bebre bia na vacancies ewo so e bia store no na betina ana wo de unnim wontumi nche de obenya bia but e de na si wani so pa nka wunya ka ba ye ma ye hunu ne ye hwese e betumi anya bia ma wo ya ba eduma bi for ya bi ti say e bia police kwa kameni bejo ene won so wunyina so yi de ka be fata o papa police anka meko ba sisi ano mini baby da mi so ameni ejuma me can say ya kenyina ye be ye wia ye no o papa bedin komo because you are taking him by surprise. He doesn't even know say wo kumase onya we nti wia ye no be kasa na fe ye hunu ni enyina ye betumi aye e de abo say imazo wa ketwa no ono de na asem we ne de baaye nti ima de ne nyina e be hwe na chire okay nti montra ho ma ye wia ne ya rapi mo form wo ha ba bia mbetimi kra akofo ti e ba na afi ye di nkomo kakra na moko onyame nhira wate ko de ye ba efutuo no ye tu bi wo ha ma ye ba form so ye no be kasa ati na won let you for so oh yeah that's very cool yo Marcus when no abedwafo Pastor Julius ena pastor kokko no Julius na tuntum no eye evangelist ena maakua ena ba ko na wo church Nsem no ena nana yere medamu nyina mwase twedi ampo wono to posupagu obi aso wonto bi mu so wate dia wo ye wa me se no ana nokore na enu ana hia afa tiefo a omutie mme kamense na me fata akonfo je se ya na ye hobon eje se we bisi gu ye ho enso we de mafa besese mama ha me de masime hia me ena beto o manim ena tiefo so je maame ena o mo ankasa so asa aboa ye ya ma akola no mo pa eboka hu ena akola no wasa beka mo nsa ti se metena fie edidi makwele ni me banku no ma meka bibia nche ma ayefo so eza meka asa akola me nko nkana wo mle kumase bisa kuma ayefa me kumase o eni nkran asokwa obi amla o obi amra wate o ba nsuro ye njeziga ma ba mprensa minyi 1000 da no wase da ewo nyame ho wate wo nkwa o wade medamase Jessica damase woni ni nwa mu nyina pastor mankwa mesumi wura medawase de mai obi afa che me neguta nkola na ma me wate me nyi mfiri mu da enya wanka me enya wo mu be me na sembo ma firi mu anu atwam fa che me misiro na hwe me ma na ma me wai no munya ba bi si a wo so nkokora be mo babo medase ya me insha papa ense edamase aya Akoma 87.9 FM Akoma mu Nsem jumedie no anu osoguso awutie no afa me kwai na me ma abedwafo akwa yeah Debio wa mahanka say Akoma well good resource na me fese ene mame kan Nsem bi nchire ni pabi se obi ha wuni mu bia nkabi ento wada obi ha wuni mu bia don't say so yekom wonko obi ha mu a yekom na bo Awurade mpa yese ebi nto Awurade ma wo so wonko bi na obi ko ha obi mu na wunyina mu bia na aka say na hode wote ho ye dan wo ko ma go so mo ko ye dan pasi adwuma bi na omo te omo ye no ajimifo bi na omo tete ho no ajimifo bi omo tete ho no omo nim nyansa bie omo no omo kra omo ye papa wote ho a na wote na ho
ufie no dem na wanye fufuo bi adie no me ya na ka bi no na wakeka saa nsɛm fo na no wada ne wani na wokɔ na sanka wawura wo bi hwu mu a aka wo be hu sɛ de abrabɔ ne wiase ensitiɛ shoe ɛyɛ black na awia ɛsɛ abɔ so na bɛte sɛ emotion that's emotion anyini yo ɛna ɛba efie dodoɔ ne yɛ de 2 hours papa 2 hours enuru ye bɔ commercial say ye we ye to enuru ne yɛ de asɔbo awurade adum nti 20 years 10 years obi antwe mpra 29 years na no ye ne na 19 ho e ba ne ho ye mpo nsɛm a anyinya aporo ɛne yɛ de brɛyɛ na nso onyame adom ɛne awurade a yɛde yɛ ho ato ne so no asɛm no bene sɛ deɛ ya ɛba na adwo wohu sɛ sɔfo yi kaa sɛ ɛkwan a na yere kɔmfo baade na fa so nti nano ɛmpɛ sɛ bɛtɔ n'anum nano ɔmpɛ sɛ bɛtɔ n'anum ɔmpɛ sɛ wɔbɛte ne kasa kora ɛhe na wɔ mesɛm sɛ mma ne nyina no mfiri mu mese nkora no mede na kyɛ wɔ mo memmɔko ne fa n'adeɛ nkɔ mentie hwee nanso ahanti akoma nipa akoma yɛmfa nni agoro ɔne na badwafoɔ hɔ enti deɛ mo de mo anoa ba mu no diɛ matie mo asɛm no na wote hɔ na biribi ntoo wo egya bi anka w'akyi egya bi anka wuti na wɔ bi asɔre ba bɛka ne haw na wahu ɛkwan a nyame bɛboa no a na wote hɔ na ate ɔtoto ayampia na bi nka wɔ no na ate hɔ na wodidi yatam wahu yɛ da obi wɔ hɔ pa wɔn hyia yɛ sɛ da dabi o na ni sɛ yɛn hu yɛ da na wɔte hɔ na wodidi yatam sa ebi yire nom ne yɛn ebi kunu nom ebi maame ne mo yɛn yɛ da abusuam wohu yɛ ya wobɛfere na nyame adom wɔn ti ɛna yɛte ha ɛma wɔ bibia adana boy bi ama metena ha sɛ yɛse yɛ ɔde ne sɛ awurawura ne baase anka yɛn gyeli no anka yɛ gyeli no asa wɔdam sɛn how many years wode wo nsa wowɔ obi baase 1 year kra wa ha no ɛkyɛ ɛno kra de fatwa na ɛkyɛ bɛma update na to nyame adom ɔde ne bɛdu ɔyɛ bibi mu wiwi mu update pa eche me yasira mo sei ye de yeduma sei nti na yete ha unti asia kawanutum ebi tum wa kawanutum go you me da say evangelist mama ye be da awurade ase pa se efidikesi yi so efidikesi yi so wo de wasem bedru ha awurade nam na dom so ema asem ne ya asomdue ye fa we so tonkra se wo de ensuro bebre adwenya on se oba ye jisika ne ye yese da bio ye kura ne ye sa bo ye se be ma dobro hawo be hwe ha enipa dodo a be bi free benti da bio na be bi free benti na kura bi da hotel a won boy mama cause na tu aka o se be bi free ba na kwan wanti twai na be so ba tu nipa nti da ma honjojo why na be ye wi station be ene be ye wi enti abasra mo de a hya wo so no ya kokodro ne bra free china kwa mo no wotwe na wa bra na awurade be fa yeso na so duaba ene hwa akole jesi hwe photo ba ko no na hwe obi ba kama se bon samo peso sei nsam na sa de ya mi djuma no ane ye no o papa a cha sori dem o we che crusade o enye crusade ya ko na djuma ye eti ba se mo da bia mo twema no bia so sa patra yi na to kokko so na mo twa da pa de ba sra mo na na kwa kan ko bia obi asam to da na bia to obi akoma no tum wati na da wo de be ba no I ride bicycle na wo ba so an tie be pai ho na be ba me tu se wi ase mi no ba me that ma me ton kameyeso me kameyeso e kakaka bi o se no o mu hwe mu no me o se me hia o mo wa abontin me am say lady hu efe ne kala ye me fe ni stature bibi ekra ni bia ye kama bon sama de nani chi ene se oba ne hu efe bon sam chi sa de bonsa echi sa de mama o se no ye go fie no
ye ko fie no stature na ba ko bi di ono ya professor nti ono no o kan stretcher mama he na no ne brofo kra ka ayese me ka brofo o se ayese me ya to ho no aha na no ne brofo de pa nyame so ne mpa ebo na oboy no nyame betie mama o se no aye ko ne ye ka asemi ne ye ka se ye ni mo bi age awrade o hata sori ye bibia ye nim se ade bia ye no e nyame ne ta ye chi enti bibia no no ma ye ya sebi nyame be me anim agu ase nti omo ototo ayampia da mama obi be say let them say omo no me can say omenum na etiti won mo e na omo kekan enti de omo ye no kra de ye nteye mama o so ka say e ba ye no osako na chi me de me messe bibia no ma awrade di kan a nyame ma oni ma koso pepe enti aseda na de ma awrade se wa ma ye anim angu ase na sebi ade ade to na anim no waya ama ye fefefe o wa asema ye srew fabra ye bedi ama nyame nti ye be ama asundwe aba ma asundwe aba papa na ekina me de madesre de ye betu atiefo anim se eyemi ya se bra ye na we no afri ho na ye de ni gina ho ye na che se onya dance na onye nshiramaye I know say there are some people nani so ade hunu no ombetumi aboa ye ama empanifo hwe ye wo mo sa connection no ewo ko mo mo ye ne ye fa ne ko police ne ye fa ne mra wa bro hwe police atade emeche wiase amanse nyame ma enimu ye ba ye nso na ya nyame adomo kira ye ba ye se adwuma no ye kwa homa ne so ne ye fa break kakra na aka no e ma ye tie for 03224980350 03224980350 and now 0243114497 0243114497 within the media free Marcus Momodu Ajuma Padase Ekuma Podi Village Sports ya to close him no man have pa case we follow the case we na bia forum case ya bana ba na pa mbo so be ma na sam amna so baga ko ka sa ni go le ko ma che so mu ka ya bia ye go le ko ma che so mi se mo le bia pa mo te ja na mo yo akuma ni ye se mo e ke yi e ko ma so be ka sa o ma na le ka mo e ko ko si chen chen ni ya abajua e ko je to pa na ntiri de Yami insurance amampom hene within the baby Alfred Obakui yeyi yeyi acha po brofin kwa mo highway se ho na abuja abuja bujira bia mo passe akojo fukuya ya ofuya tantia timagogo awo america men ebujima emisrael misadako new york city misiao so Obakui Jessica ni se nyame ayo wi bi o se no bebem na nwa mia mi nya bembe ya o betra hoi ya wo ya ji wo yi o jamienu krokro na krokro mi bu se se o to bi ma ne yire wi ye na se ni wo no to bi wi ye na se ni konfo no o ye konfo wade makra let us say example within baby afrefe ya no square ku ofefi ku fiase mampon na mishano pa Jessica seven na mishebe mo susia o ma de na mishano mo kosomo adwuma na kamo bi obi ka bi na montie mo kosomo adwuma e me kan se na mishano na akora no na mo aro na na misuare hu na emblem me da masibaba me kwa mo biaba me on sharpa na yanko din baby afrefe me kwa mi aba papa bi me kwa mi wo fa kwa ata papa ni aba ma me manu abedwa fo nyina mo ni adwuma ofi aseman so mo ma mo ni adwuma papa ni aba ya papa no asem no menti na nyambra me kan bi he ya papa no sebi sika ni bre e wo ya papa na fa ni aba wo kuta sika yi sika be na wo se kwa asa ka ho wo mo titi TV so no mini aba se wadwumo ha dika bibia ne yenu mu su no wo mi buwa ma wo kura no ahwe ya se box akwa be fa akoto dia akwa mo wo mo so mo pe wo bu ni mini aba wo ya wo no timi twefo no afra wo se ya be hu se ni pori ni papa it is a what you mo wani na ho
ma wani na wo papa na wiase no obi afa kwan a wo fa so bibie ye papa ya wutiwe enti sa wo ba ana wo fa se ka so okoji skadura itu ba prison so nkonkwaje ana enti ase wo mo ni na sika ni bra no mo ni brisika enya di obewunie enti ye papa no akonfo no mo tete wo mo so mo nya de anya sa wuntimi nya duma na asase abu koko pass at na yentod na benya sika furu me da se ni aba papa bi ya me ensha papa of kwata we didn't baby afref efemi san ka se fi janso okay be me na yanko me ni fa se 2011 ena sa se ni bi to me o conform ya de ni ye am sport no di gan o di koko o di snap o di no ma pipri next can be 14 years Eni year is sikano na aba nti be he sika because next can no box bi na roba bi kataso afi asemo be ka tell say aka wo yiri bi ibi na different di aba togo nti wa ye ko eni pa ni si bi abenti eni 10 million mi face kan ma no ko je wo yiri ni bi sika kan so ba mi so ade na me ye ma bi na sponsor say sika ba na ko ya che na mi sika ni mami which need be 120 million. 20 million, we get 405 million. Ya brane nyaso. Ya brane nyaso. Yen to be 5 calls ni bi abiem. Ebusia. My host papa bi. Ebusia pani papa. Oba woni wuti nyamisha mo wate. Ya da obi ase for yes. And when nyama o mbe hye na no e wa digwan e bra mase. Eto from but special thanks e call ama woni wuti nyamisha mo. Yes, Edijwan Hene ne abusiafo ne obi a they were surprised seeing you there. And for the entire team, amubo mo basa na. Akoma mu Nsem abejafo. Mo nyamisha mo. Amen. Nyamisha me family kurura ene abusia ne nyina. Yes, omo appreciate ade a na na moye ne panti. Eradi nsha mo. Unko yanko. Eradi nsha. So dem no about me kana dem no so dem meje. Nyesa wo di we be kata se. Tini masa da be dance no so for dance mu se ma yire no ase ho. Every ye different. Tiba host. Dem nsha mo pa. Yes, ye da mase. Eradi nsha mo. Eradi nsha mo. Obi obeja mu bia nso kodru fia so bia. Ya nti na me kwa ho am ye na mbenya we mkwa na science na ho ye benya me as. Yes, ye benya me as pa. But special insha enko mamo ye bedi nko with us Akoma e dansiona ye timi diatina